Komið sæl og blessuð og velkomin að rauða borðinu þetta mánudagskvöld. Nú gott að vera inni í óveðrinu og hlusta að horfa á rauða borðið. Mæli með því næstu klukkustundir. Fjölbreyttur pakki framundan, ég heiti Björn Þorláksson. Við viljum að enda þennan þátt á galdrinum að segja sögu. Unnur Elísabet Gunnarsdóttir, fjöllistakona, ræðir framtakið Segðu þína sögu. Hvernig vekur maður tilfinningu hjá öðrum með eigin frásögn? Það verður gaman að fylgjast með því. Nú Sóley Smáradóttir, fiðluleikari, lýkur framhaldsstigi á fiðlu innan skamms og hún ætlar að ræða listir, heiminn, Ísland og rasisma. Flosi Þorgeirsson, gítarleikari í Ham með meiru, ræðir eigin kulnun og tengsl eigin niðurbrots við hlaðvarpið draugar fortíðarinnar. Það ræðir þarna lokakafla í 3 viðtala röð okkar 2 andlegar áskoranir, áföll, fíkn og upprisu. En við hefjum leik á umræðu vernd opinberra starfsmanna. Það Sonja Ýr Þorgeirsdóttir, BSRB, og Helga Rósa Másdóttir, formaður félags íslenskra hjúkrunarfræðinga. Ræða neikvætt viðhorf gegn opinberum starfsmönnum og þar koma inniskór við sögu. Hefjum leik eftir andartak en fyrst örstutt skilaboð. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði opnaði 1. mars. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgumatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Húnavellir.is. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Jæja, krakkar, þetta síðasti dagur minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég nýji kennarinn ykkar. Ég búið með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Það geta allir sýnt góðvild öllum og það ekki bara geta, heldur á fólk að sýna öllum og öllu góðvild og það engin vandi, sko. Ég heiti Edda Björgvinsdóttir og ég trú á góðvild. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færu þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Tísku drottningar og kóngar takið eftir. Útsölumarkaður vorstjörnunar verður frá klukkan 13 til 16 alla laugardaga og sunnudaga út mars. Allt á að seljast, ótrúlegt úrval og ótrúleg verð. Klæddu þig upp. Vorstjarnan, Borholti 6, vorstjarnan.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is.
Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það eru nokkur átök í samfélaginu hvernig við skiptum kökunni og þið þekkið þessa deilu það hvort opinberir starfsmenn séu allir aumingjar eða þarfa þing. Það var nú umræða það á Alþingi í síðustu viku. Þær eru komnar hingað Helga Rósa Másdóttir, þú ert formaður Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga. Já. Vertu velkomin. Takk. Og Sonja Ýr Þorbergsdóttir, formaður BSRB. Velkomin. Takk fyrir. Ég var nú með ögrandi einföldun á umræðinu opinbera starfsmenn og þann. Svolítið góð kjörnun, sant? Já, er ekki? Ég held það. Og þið hafið svolítið verið að reyna að afrugla umræðu sem ykkur finnst svolítið rugluð, ekki satt, með greinaskrifum og ég rak augun í grein ykkar í Morgun á Vísi sem þið ritið ásamt Magnúsi Þór Jónssoni, formanni Kennarasambands Íslands, þar sem tali besta inniskóm. Einmitt. Vilt þú kannski byrja? Helga, segja hvað við erum að Þau upp á dekk. Já. Á inniskónum. Ég er undir áttæmi á því í morgun að hérna undir skrifborði á skrifstofum minni eru Birkenstock inniskór. En ég myndi ekki að ég ætti hún sem ég fer aldrei í það. Ég hef ekki tíma til að skipta sko það er svo mikið að gera. Já. En já, okkur það var lagt fyrir frumvarp í síðustu viku af ríkisstjórninni þar sem lagt til að afnema áminningaskyldu fyrir opinbert starfsfólk. Já. Og það er gert án samráðs við okkur sem eigum þarna starfsfólk undir, opinbert starfsfólk. Og þannig bara verið að skerða réttindi sem okkur telja sjálfsögð. Og maður svona velti fyrir sér ef þetta eru vinnubrögðin og þá hjóla svona í þetta án samráðs bara hvaða réttindi á að hjóla í næst. Já. Og áttum okkur rauninu bara ekkert á því af hverju það er verið að fara svona hart í þetta mála því að við sjáum ekki þörfina. Nei. Það svona, já, kannski verið að taka undir ykkur sjónamið sem að okkur finnst jafnvel vera annarleg mitt að þið opinbert starfsfólk sé ykkur liðleskjur sem ekki er hægt að reka. Já. Og við erum svona mitt að reyna kannski snúa og vinda ofan af þeirri umræði. Já. Og heldur þetta tengist viðhorfi samsagt að þessi tillaga til breytinga, hún tengist viðhorfi til opinbera starfsmanna? Já, það er allavega engin gögn sem er að styðja þessi áform. Nei. Og það hefur ekki verið haft samráð við okkur, þannig að já, mér finnst bara eðlilegt að álykta það. Já. Sonja, mér dettur í hug þessu samhengi að sum okkar gerir greinamun á topp stjórnendum í opinbera kerfinu og það er stundu gagnrýndur aukinn stjórnunar kostnaður, stjórnsýslu kostnaður. Ég held að sum okkar átti sig ekki á því að svona geðþótti gagnvart fólkinu á gólfinu geti þarna verið töluvert mein. Ég held að mörg okkar séu með þá rangkomund í hausnum að þetta varði einhvern veginn bara einhverja topp stjórnendur og það er ekki þannig. Nei, og það er einmitt kannski að því það er einhvern veginn mjög langt síðan að kastljósun hefur verið beint þangað. Ég meina, það er valda ójafnvægi milli starfsfólks og stjórnenda á vinnumarkaði, bara almennt og svo getur auðvitað verið enn viðkvæmari staða eða út af erlendum uppruna eftir tekju bilum eða starfstéttum líka, sjáum það sérstaklega. Við erum með rannsóknir sína þau sem eru ekki háskólamenntuð og starfa hjá opinbera, þau upplifa minni virðingu í sinn garð samanborið við hvernig stjórnendur koma fram við þá sem eru með háskólamenntun. Við tökum það sem dæmi. En ég meina alla jafna að þá finnum við bara mjög sterkt, alveg sama hvaða starfshópi þú tilheyrir, út frá þessu valda ójafnvægi, að ég meina við erum með hlutahóp sem að þorir ekki eða stígur ekki fram til þess að krefast leiðréttingar á launum eða einhverju svona varðar þeirra kjör af ótta við að muni hafa einhverjar afleiðingar. Hvað það hefur verið komin út í vinnustæða það sem er gríðalegt álag og fólk er kannski með ábendingar eitthvað sem á betur fara.
að þá þorir það ekki endilega að stíga fram heldur. Helga Rósa með gott dæmi það sem að fólk skiptist á að segja stjórnanda frá einhverju þannig að hitinn sig ekki hvað mestur á þeim sko, þú veist, þú reyna að jafna einhvern veginn álægin eða svona áhættunni á því að stíga fram og sko það sem líka áhugavert að það einhvern veginn búin að mála upp þessa mynd að hér á Íslandi að þá sé einhver sér íslensk leið að við séum með svona ráðningavernd eða uppsagnarvernd eins og áminningaskyldan raunverulega en það algjörlega rangt af því að maður horfir bara á Evrópulöndin og raunverulega bara öll lönd nema Ameríku. Ameríku gildir sér regla fire at will, þú veist að þú með bara ráð og reka þá svo vil. En alls þar annars þar einhverja takmarkan á því til þess að stemma stigu við þetta valdaójafnvægi og það bæði á almennum opinberum vinnumarkaði. Þannig að við erum vel eftirbátar annarra landa þar að kemur að því að reyna að tryggja að það sé ekki verið að segja upp að geðþótta eða ómálefnum ástæðum að óréttmætum og þetta líka, þú veist, að því að áminningaskylda hljóma náttúrulega ekki þessu réttindi, en það það. Og það þá til þess að þú fáir tækifæri til að bæta ráðið, en líka til þess að liggja alveg kýrskýrt fyrir hvað eru ástæðna fyrir því að sé verið svona að bregðast við og í mannauðsfræðunum þá ekki allan tala svona stigmögnun, þú veist, að fyrst ertu kannski bara með eitthvað samtal og svo ertu með eitthvað sem aðeins stífara og það oft kallað leiðbeinandi samtal og Reykjavík og Borgartlæmis með það hjá sér. Og svo þá áminning, af því þá ertu svona alveg að gefa gula ljósið áður en að getur komið til uppsagnar. Og reynslan okkar líka svo almennt að fólk leita til stéttarfélaga út af áminningu, eða hún sé yfirvofandi, að þá gjarnan ekki búið að eiga sér staðinn endurgjöf, starfsmannasamtal, framistöðumat og það svona eins og stjórnandi sé búin að safna svolítið í sarpinn og svo bara á svona gusa öll yfir hann á einum tímapunkti sem heldur ekki mjög sanngjarnar aðstæður en þá ertu að gefa fólki tækifæri líka til að svara fyrir sig, venda á sína hlið og svona hvernig þau sjá þetta og það leiðir alla jafna til góð samtals og betrumbóta. Vegna þess að þú nefndir að þessi vernd hún næði í löndunum sumum allavega í kringum okkur líka til einkamarkaðarins. Ég held einmitt að það hafi komið sum á óvart þegar Sigríður Ingibjörg Ingadóttir nýr framkvæmdastjóri BSRB mætti hér í viðtal til mín í síðustu viku og ræddi það Svíþjóð að það rökstuðning á einkamarkaði fyrir því að losna við starfsmann og segja starfsmannu upp. Já. Við erum ekki vönd því hér á landi að í einkaframtækinu að atvinnurekandi þurfa að rökstuða. Nei, af því það, og ég meni öllum þessum löndum þá gildir það að þurfa að vera málefnileg sjónarmið að baki uppsagna og þú þarft einhverja frekari formreglur til þess að tryggja það og það felur auðvitað í sér að gefa starfsfólki tækifæri til þess að tjá sig hvað verið að bera á þau en líka til þess að stemmast yfir valdaójafnvæginu og svona reyna, undirbyggja að þessi málefnilega ástæða fyrir uppsögninni á hvaða toga sem hún að þú fái tækifæri til að bæta ráð þitt og það þykir bara sanngjarn eðlileg regla og svo ertu jafnvel með enn stífar reglur eins og í Svíþjóð ef að það uppsögn vegna hagræðingar eða skipulagsbreytingar að þá gildir sú regla að það að segja fyrst upp þeim sem kom síðastur inn á vinnustæðin og þannig að og bara, þú veist, það allra handa mismunandi svona til þess að reyna að stemma stigu við og venda starfsfólki raunverulega. En áfram með opinbera smérið, ef við getum sagt sem svo. Við höfum tiplað á inn í skóm, en þeir sem ekki hafa lesið greinina ykkar í dag vita enn sennilega ekki alveg hvað við erum að tala hvað erum við að tala um? Hvað með þessa Birkenstock inn í skó, orðræðu og viðhorf? Já, það þetta að það sé bara einhver viðgengin venja og hér bara vaði uppi starfsfólki á hennu opinbera sem í rauninni bara einhverja letibyggjur og þannig líka þarna fór hátt umræðan veikindarhlutfall og þannig að það einhvern veginn svona búið að stimpla svolítið svona fólk sem í bara oft á tíðum mjög erfiðum framlínu störfum þar sem að það stjórnar ekki aðstæðanum, hefur heilmikla ábyrgð en hefur mjög lítið vald yfir sínum aðstæðum. Búið að stimpla þetta fólk sem einhverju svona bara sem að lufsast eitthvað þarna á inniskonum að meðan raunveruleikin bara allt annar allir löngu hættir að vera í Birkenstock til dæmis sem spítalar, allir konur í hlaupaskó og þannig að þaðan svona kemur þessi samlíking og bara sérstætt að þetta sé eitthvað forgangsmál núna hjá þessari ríkisstjórn meðan
það bara margt annað sem að við teljum að hefðum átt setja í meiri forgang eins og bara til dæmis að verja starfsumhverfi betur, réttar öryggi ef við tala út frá heilbrigðisstarfsfólki. Þá var gerð lagabreiting 2024 sem að gerir þá sem er refsi ábyrgð heilbrigðisstofnana, þá eftir að klára að útfæra þá vinnu milli í rauninni löggjafans og svo eins og embættis landlæknis. Þannig að sú vinna hefur legið niðri, það hefur verið kannski, maður hefði frekar viljað sjá þá vinnu í forgangi, en ekki þetta að skerða í rauninni þessi réttindi starfsfólks og ég tek undir með Sonju þar sem við sjáum komin að borð hjá félaginu, þar sem að koma svona uppsagnarmál, að þá bara einmitt ekki verið að beita áminningarskildinu rétt, þannig að ætti kannski frekar ríkisvaldið að einbeita sér því að fræða og kenna sínum framlínu stjórnendum þá að nýta sér þetta mannauðstæki sem áminningarskildan til þess að einmitt bæta starfsumhverfið og raunir bara að fólk þori að taka samtali. Ég held að það sé kannski svolítið ríkt í okkur, ég veit ekki hvort það sé eitthvað sér íslenskt, það geti kannski verið þetta sér íslenska að hvað finnst ekki þægilegt að fara í svona erfið starfsmannasamtöl, en það þarf að gera það þarf að eiga þetta samtal til þess að það sé hægt að byggja eitthvað áfram, eitthvað traust og eitthvað góða afurð. Vegna þess að þú sagðir ríkisstjórnina þá langar mig með leyfi fundarins að vitna beint í greinina ykkar. Þegar ríkisstjórn Kristrúnar Frostadóttir þegir yfir lítillækkandi orðræðu gagnvart opinberu starfsfólki, hún ekki hlutlaus, hún að samþykkja hana, segið þið. Og svo bætið við og þegar hún velur að bregðast við með því að veikja ráðningavernd þessa hóps blasir forgangsröðunni við minnaður ekki fyrir fólki sem ber upp í samfélagið. En þið upplifið þetta svona að það sé verið að samþykkja það sem við kannski hófum umræðina á þennan leik, þetta viðhorf, þetta niðurtal til opinbera starfsmanna sem einnar, sukkandi heildar. Já, ef maður horfir fyrst bara á svona samfélagsumræðina þá þetta mjög mótsagnakent af því að ef þú segir opinber starfsmaður að þá finnst mörgum hverjum það að vera eitthvað svona neikvætt og sjá fyrir sér, ég meina, hvaða samlíkingu eða orð sem og það búið að koma líka upp með fjölda orða yfir opinbera starfsmenn. Það ekki til jafn mikill fjöldi af uppnöfnum fyrir einhverja aðra svona á vinnumarkaði og Birkenstock var svona nýjasta en þetta málar upp þá mynd að þetta einhver sem að silast í vinnunni sinni, hann í inniskónum, ekki hlaupaskónum eins og einmitt staðreyndin en svo þegar þú ræðið fólk heilbrigðisstarfsfólk eða bara einstakar starfsstéttir, tala hjúkrunarfræðingar, sjúkraliðar, ljósmæður, lögreglumenn, að þú veist að þá ber fólk virðingu fyrir því og þykir vænt þessi störf og þessa þjónustu en það verðist ekki tengja sama við heitið opinberi starfsmenn. Ég meina það bara allt starfsfólk ríkis og sveitafélag opinberi starfsmenn. Þetta starfsfólkið sem að getur öryggis okkar, sem að hjúkrar okkur og annast okkur, hvort sem að við erum börn eða og komin á efri ár. Ég meina þau líka sinna ákveðinni grunnþjónustu og framfærslukerfum og bara farið við skattskýrslunar okkar útgáfu vegabréfa. Þetta bara rosalega víðtækur rammi og það ekki þannig ef þú spyrð út í hvern þátt þeirra verkefna sem að verið að sinna að þá almennt bara mjög mikill stuðningur og trust til þeirra. Þess vegna áhugavert hvernig þetta hefur þróast og við vitum að þetta bara ángi af umræði sem byrjaði kringu 1980 út frá því að þið opinbera sér allt og stórt og bákna burt og þá það sama með opinbera starfsmenn og þess vegna fannst okkur miður og það var eitt af fyrsta sem við gerðum hjá BSRB var þegar við hittum alla 9 ráðherrana í fyrsta sinn fyrir rúmu ári eða hvað kom 1,5 núna að þá lögðum við ríka áherslu á það að það þurfa fleiri heldur en bara samtök og bara starfsmanna stíga fram fyrir þeirra hönd af því að ég meina hjá ríkinu þá starfaði fyrir framkvæmdavaldið, ráðherrar eru raunverulega yfirmennir og það sé þeirra hlutverk að svona allavega taka upp svona varnar baráttuna fyrir þau og benda á hvað þau eru að sinna mikilvægum störfum og bara oft í aðstæðum sem
aðrir myndu kannski ekki endilega setja sig í af þetta eru þannig þú ert bara að sinna fólki oft í mjög viðkvæmri stöðu veikt, andlega veikt já, þú veist, þetta geta verið bara mjög erfiðar og taka mjög á fólk en það eru með rannsóknir sem sýna það þegar við tala veikindi en á hana að allt þetta svona tilfinninga álag það tekur sinn toll af þér og ítir undir hættuna á að verða veikur og líka bara störfin sé að slíta þér út og það þetta hefur áhrif að þegar þú ert komið með einhverja svona narratífu og við sjáum það líka og það er það sem og við óttumst hvað mest er að og þá bara við samfélagi allt og bara alþjóðlegu straumaalla sem að hafa áhrif á okkur er að einhver svona einfölduð mynd eða svona single story sé að hafa áhrif á hugsunarháttinn og það sé lagt til grundvallar þú ert að taka stefnumótandi ákvarðanir eða ákvörðun eins og þessa að þú ætlir að taka réttindi af fólki. Ég meina það er bara að tala þetta af léttúð. Ef þú myndir bakka 5 ára aftur í tíman þú veist þá myndi enginn tala það af léttúð að taka réttindi af fólki. Ekki nema Vigdís Hauksdóttir mann eftir henni sem vildi svifta opinbera starfsmenn réttindum en ég tek alveg undir þetta og ég held þetta svona ítir undir þetta viðmót, ég menna það kemur fyrir að fólk hefur ákveðnar væntingar til þjónustunar sem síðan ekkert að standast undir og þá verður fólk stundum ósátt og það kannski svona leifir sér þá frekar ákveðna framkomi í garð opinbers starfsfólks. Það er einhvern það sem er búið að fara fram með hjá æðstu mönnum eins og þessi setning sem maður fékk stundum að heyra ef einhver var ósattur þegar ég var að vinna á spítalanum að ef einhverju fannst maður ekki vera að gera nóg gott að það er nú ég sem borga launin þín, þú veist að fólk svona setur sig í einhverja svona hærri skör heldur en opinber starfsfólk þannig að þetta svona ítur undir svolítið svona þennan anda að fari þetta og svo líka varðandi veikindin að þá sína rannsóknir það og það hefur svo sem komið fram líka í þessum greinum sem við erum að skrifa hvað sko þetta er stór hluti kvenna, opinber starfsfólk og svo bara ef við horfum á stjórnendaspönn eða verkefnin sem þessu hópur að sinna og ef það borið saman við svona hefðbundin karlastörf að þá kemur að ljós að konur yfirleitt sko með mun víðtækari sko mannaforráð og svona stærri stjórnendaspönn meiri ábyrgð en yfirleitt minni völd og minni úrræði til þess að leysa verkefni. Ef að karlar eru settir í sambærileg störf ef það eru karlar sem að slysast inn í kvennastörf þá sýnir það sig að þeir brenna alveg jafn hratt upp á konur. Þetta sína rannsóknir ítrekka og voru með mjög skemmtilegan fyrirlesir á stóri ráðstefnu hjá okkur í haust. Það snýst ekki magna testosteróni í djáminu? Nei, það er akkurat málið. Það snýst ekkert kynhormónin. Þetta snýst starfsumhverfið og þessar hefðir sem eru byggðar upp í kringum þessar stéttir. Og líka fjöldi rannsóknar sem sýnir allt út frá þessu að því manninsfræðin sýna að þú getur bara verið með vist mikinn fjölda undirmanna áður en að bara það er komið út í fleiri ásörk heldur en ein manneski getur ráðið við en líka bara svona atriði þú veist, það skortur upp á tæknin eða það bila bíl eitthvað á sína rannsóknir og það er alltaf fljótari viðbrögð og hlutinir eru betur lagaðir þegar það tengir sko kallastéttum heldur en kvennastéttum. Eins og segir í grein ykkar, konur eru 70% starfsfólks á opinbera vinnumarkaðinum og 40% allra kvenna á Íslandi starfa hjá hinu opinbera. Þannig að þetta er augljóslega risastórt mál enn stærra mál fyrir konur en karla. Og vekur það sérstök vonbrigði hjá okkur að Kristrún Frostadóttir, jafnaðarmaðurinn, sé að leggja blessun sína samkvæmt því sem kemur fram í grein ykkar yfir orðræðu sem er neikvæð gagnvart ykkar. Sem vekur kannski fyrst og fremst vonbrigði er að þessi ríkisstjórn sem að svona, ég meina, mín tilfinning er svo að hún hafi verið kosin út frá því að hún var ekki með svona pólitíska kreddur. Hún vildi stunda fagleg og vönduð vinnubrögð
Það eins og Helga Rósa kom inn að það engin greiningar eða gögn sem að undirbyggja hana málflutning. Þau eru vel búin að skipta rökstuðning fyrir þessu 3 sinnum. Þau eru margsaga sem bara ítur undir, þetta bara pólitísk kredda. Þannig að það mjög miður líka því að það verið að taka undir bara sjónarmið viðskiptaráðs samtaka atvinnulífsins stjórnenda hjá ríkinu en ekki fólksins á gólfinu sem alla daga á hlaupum við að halda kerfunum gangandi. Og þar fyrir utan náttúrulega innviðaskuldin sem þau hafa sannarlega talað en það eins og átti sig ekki á því þessi þjónusta stendur og fellur með fólkinu sem veitir hana. Já. Og ef þú ert að grafa undan fólkinu sem heldur kerfunum gangandi, þá ert að grafa undan samfélaginu öllu. Já. Mig grunar þessi orðræði meinsemd, ef við getum kallað það sem svo, eigi sér flóknarskýringar. Mig grunar, ég blaðamaður, ég heyri mjög mörgum, það eru margir sem hafa samband við mig, hringi mig, senda mig tölvupósta, alls konar ábendingar eitt og annað sem betur mætti fara. Það eru allmargir sem að upplifa það að svona á meðal skrifstofustjættarinnar, ef maður getur sagt sem svo, innan hins opinbera, þar mætti gera betur. Þar mætti sumum tilvikum auka aðhald. Þar sé veikindarétturinn oftar misnotaður en hjá þetta hópum eins og þínum sem við áttum okkur á að hlaupandi bara upp á líf og dauða og til að bjarga sjúklingum frá morgun til kvölds. Ég efast að það sé borin meiri virðing fyrir nokkuri starfsstétt á Íslandi í dag miðað við ástandið í heilbrigðismálunum en sjúkraliðum, hjúkrunarfræðingum og læknum. Eru þið til að ræða þetta aðeins við mig það hvort það gæti verið eins með þetta eins og hitt sem ég nefndi að okkur hættir til þess að rugla saman öllu fólkinu á gólfinu og þessum stjórnendum sem okkur finnst stundum að mætti taka í hnakkadrambið á og þá kunna einhverjir að spyrja eru þessar áminningar ekki bara rugl að við ruglum því tvennu saman og líka að það kunna vera að það sé tækifæri til úrbóta inn í þessum skrifstofu heimi stundum er líka sagt að bara það sé ákvarðana fælni þetta sé barátta við auðvald eftirlitsstofnanir ríkisins og svona og ótti við lögfræðileg mál. Það sem ég reyna að fá okkur til þess að ræða með mér þetta gæti verið flókið og það gæti verið að þetta sé ekki bara allt út í loftið. Hvað segir þið við því? Þú varst með svo marga punta þarna. Já, þetta eru margir punktar. Og kannski bara mikilvægt að rugla ekki saman eins og ég meina það alveg heimild að þú talar að þarna ef það starfsfólk þarna allt og margir á okkur stað að það ekki nóga mikið af verkefnum fyrir þetta fólk að þá það augljóst að það alveg heimild að þú gerir þá skipulagsbreytingar að það þurfum ekki að sinna þessum verkefnum lengur, þá þurfum ekki að þessu starfsfólki að halda og það bara rökstutt og þá heimild til þess að fækka því starfsfólki. Ef ég tala bara út frá minni reynslu varðandi stjórnendur og skrifstofufólk að þá var það ekkert útblásið á mínum gamla vinnustað Landspítala, það getur vel verið að það hafi breyst en það var oft mikill misskilningur og alveg sama svona sömu kreddur uppi þar sem var talað að það hafi fjölgað þarna á skrifstofu forstjórum 200 manns meðan það var bara algjör misskilningur, þarna var að færa til nema í starfi undir einn aðeins stað fyrir að dreifa undir sérgrannar spítalans. Ég var með mannaforða yfir 280 manns. Er það eðlilegt? Nei, það er mjög óeðlilegt. Ég var með einn mannustjóra sem var þá yfir þarna heilu sviði sem voru 1200 manns og ef maður bara skoðar sambarileg fyrirtæki sem með 280 manns í vinnu á 3 skiptum vöktum alla daga, alla sólarhringa ársins að þá einn mannustjóri ekki nóg. Þetta eru ótrúlega tölur. Já, þannig ég kannast ekki við þetta að það sé einmitt Birkenstock sitjandi á rassinum starfsfólk, skrifstofafólk hér út allt ríkin, ég þekki ekki hverja stofnun en þetta er svona
þetta er eitthvað sem þessi fleygt fram, en þú veist, einmitt, hvar eru þá greiningarnar og hvar eru tölurnar sem sýna þetta? Það er svona það sem við erum líka að vera að benda á þetta með rökin, að þau eru ekki til staðar. Þetta er líka birtingamynd af þessu single story sem ég var að nefna. Þú veist, það heyrir eitthvað eitt dæmi og alla bara að svona alhæfa það við sko 20.000 ríkisstarfsmanna. Það verður að hafa í huga og það er líka oft sem gleymist að meiri hluti ríkisstarfsmanna eru framlínu fólk. Þú veist, eru í þessum störfum sem við erum búin að vera að nefna áðan og það er líka þannig að sko ríki gengur ekki, að því ég var að nefna hinverkefnin, þú veist, þú ert með framfærslu eins og almannatryggingar, atvinnuleysistryggingar, þú yfirferð skattskilsna, þú ert að byggja vegi, orkumálin og svo framvegis. Þú ert með allra handa stofnanir sem að bera ábyrgð á þessu og svo ertu líka með stjórnsýslu innan ráðuneytanna og í alþjóðlegum samanburði af því við erum svo fámenn þjóð þá erum við miklu færri að sinna þessum stóru verkefnum heldur en eins og önnur lönd og svo gleymist líka mjög oft í þessu að ef þú vilt skipta þessu enn frekar upp að því að það er alltaf svo verið að reyna að fara inn að samanburði við almenna vinnumarkaða þannig að fyrstulega bara algjörlega ólíkt hver markmiðin eru með starfsemin sem fólk vinnur á almennum markaði versus opinberum. En svo kemur líka að ég meina við finnum eins og félagar okkar sem að starfa eins og hjá Tryggingastofnun eða ég meina þú veist allra handa stofnanir þar sem þú ert líka að taka á móti fólki sem að eru í viðkvæmri stöðu af mismundi ástæðum að þau fá líka hótanir og jafnvel eignaspjöll eða þú veist þetta tekur mjög á þannig að mér finnst þetta líka svo mikil einföldun og hluta af þessu niðurrifi að vera að láta eins og það sé einhverjir svo ótrúlega velsettir að þeir starfi hjá nú opinbera á einhverju skrifstofu að það er bara ekki rétt, þau eru líka á hlaupaskónum að hlaupa hraða að raunverulega framkvæma fleiri verkefni heldur en eins og kollegar þeirra á hinum Norðurlöndunum að þau við erum bara færri og að maður svona gagnrýni síðustu ára á kannski stofnanir er einmitt skortur oft á eftirliti, skortur á þessi farið og fyllt eftir ábendingum sem koma fram. Skortur á hugdjarfri ákvarðanatöku. Já, og þetta líka og bara á eftirliti og við erum, ég held að mætti fjölga frekar, ég meina sjúkratryggingar fengu á sig svarta skýrslu síðasta sumar, það er kannski bara, þau ná ekki að fara yfir verkefnin sem að þau eiga að sinna og nú höfum við verið í heilmiklu Norðurlandasamstarfi og Evrópusamstarfi og þá er það, og maðurinn minn líka, hann hefur verið í slíku fyrir sína vinnu og það er mjög áhugavert að hver er það með menntamálun á þínu vinnustað hjá mínu félagi, það er ég og svo en hver er þá með hver sér gæðamálun eitthvað, það er ég líka á meðan það eru heilu deildirnar og þannig að við erum miklu færri og við erum með marga hatta þannig að ég held að það sé nú langflestir hér með nóg á sínu borði sko. Og svo líka höfum við eitthvað lítið komið inn á sko þessa fólksfjölgun hér á Íslandi alltaf þessa erlendu ríkisborgara sem hafa streymt inn í landið vegna sem við beðum þau að koma til að fjölbreytileikann ferðaþjónustan og allt það og þetta er ekki bara stór fjölgun þetta er líka eins og við segir fjölbreytileikinn þetta kallar á einhverjar áskoranir þannig að það er svo mikið skrítið að opinberu starfsfólki fjölgi töluvert. Nei, og maður heyrði einmitt sko af kennurum þar sem að þeir mæta bara til kennslu á mánudegi og það eru bara búið að bæta við kannski 2 krökkum sem að hafa þá komið í gegnum sem hælisleitundur eða leita sér verndar og ekki nást að senda tölvupóst að láta vita og þeir tala ekki eins svona málið og þannig að það vantar þarna allan stuðning með og kennararna bara að redda þessu. Maður heyrði alveg dæma þessu að kennarar voru líka í þessu þessari grein okkar að þeir eiga einmitt að sinna fleiri verkefnum og flóknari verkefnum á sama tíma. Það er svona kannski bara með einkenni allra þessa hópa. En sko talandi að þú ert að stinga á mýtunum fjölgun opinbera starfsmanna
það líka mýta. Það verið að fara með rangt mál þegar það verið að halda því fram. Ef við skoðum bara hlutfall opinberra starfsmanna á vinnumarkaðinum öllum að því að okkur hefur náttúrulega líka fjölga bara á vinnumarkaði að því að við bara eru fleiri sem að búa hér að þá hlutfalli búið að vera sama undanfærin 20 ár þar sem að kemur einmitt aftur á móti og síður rætt þegar fólk með þessar mýtur að verkefnin að verða flóknari og þyngri. Við tökum bara menntakerfið eins og búið að koma inn á. Þú þarft öðruvísi stuðning og bara fleiri inn í skólastofuna þegar þú átt að vera með einstaklingsmiðaðan stuðning en líka bara tryggja út frá tungumálakunnáttu og alls konar bara kannski mismundi bakgrunnur eða sem börnin eru með en eins og í heilbrigðiskerfinu að þá ég meina öldrun þjóðar fólk sem eldri en 65 ára búið að fjölga verulega og þau nýtum helming af allir heilbrigðisþjónustu sem verið að veita. Í öllum umönnastörum, þú veist, bara framtíðin að blasi við þurfum að fjölga í þessum hópi og þarna mesta manneklan. Þetta mesta áskorunin að laða fólk til sín, hjúkrunarfræðingar að sjúkraliða inn á elliheimilin og svo mætti lengi telja. Já. Eru margir hjúkrunarfræðingar í kulnun eða nálægt kulnun vegna þessa ástand sem að ég var aðeins einn frá að? Það kannski náðust eitthvað jafnvægi á síðasta ári en já, það var mjög mikil aukning í veikindum hjá hjúkrunarfræðingum eftir COVID en við erum að sjá svona vonandi toppnum náð þar en það samt of mikið, hvert einasta tilvik of mikið þar sem að fólk fyrir kulnun vegna starfsaðstæðna. Mér finnst alltaf að heyra sömu söguna til dæmis á bráðamóttökunni að fólk, gestirnir upplifa hræðilegar aðstæður en allir tala hvað starfsfólkið hafa verið frábært en ræða eiginlega líka ómanneskjulegt hlutskipti starfsfólksins og hafa bara meira áhyggjur af því heldur en þeim sjálfum þótt þeir komi hundveikir og séu Já, það talað svona faglegan eða siðferðilegan faglegan skaða sem að verður fyrir með því að vera alltaf að vinna í rauninu undir því sem að maður veit, gegn betri vitund að maður veit það alveg að sjúklingur sem með uppköst og niðurgang, hann á ekki að vera innan alla hina sjúklingana og smita þá. En þú átt ekki einangrunarstofun, þannig að þú verður að hafa hann þarna fram, þannig að þú ert alltaf einhvern veginn að vinna gegn betri vitund og það hefur áhrif á þitt faglega sjálf og það verður daburt og þú verður minni ánægja af starfinu og þá ertu líklegri til að annarkvort fara í veikindi eða í rauninni bara hverfa til annarra starfa vegna þess að þið langar ekki að vinna við þessar aðstæður. Og hvort tveggja mjög alvarlegt. Já, 3 systur og það eru allar hjúkur þannig að það eru á upplýsni reglulega. Já. En Sonja, ég veit að þið þurfið að önnur ykkar allavega þarf að rjúka fund innan tíðar við einhverja mínútu samt aðeins varðandi þessa rödd sem heyrðist til dæmis frá Daða fjármálaráðherra á föstudaginn að það væri nú launaskriðið sem að væri mesti vandinn við erum að horfa á vexti hækka 0,25% stig þeir geta hækkað enn meira margir eru skuldur, verðbólgan bál, gæti verið bál allavega og svona ákveðið úrræðileysi mér finnst svona bara vaxandi tilhneiging hjá ansi mörgum til þess að henda þessu öllu í launafólk þar á meðal þitt fólk. Hver eru þín viðbrögð þessar orðræði? Já, það náttúrulega svona hefðbundið að það byrji og raunverulega bara endurtekist ef að það svona hver að benda á annan og eins og þú segir að það eru mjög margir sem að benda á launafólk í þessum efnum rugla algjörlega saman líka bara launahækkunum og launaskriði þetta ekki sami hluturinn en ég menna ef við rifjum bara upp kjarasamningan sem voru gerðið 2024 að það voru við sannarlega að semja hólegar launahækkanir af því að við tókum undir þetta meðmarkmið að það myndi hafa best áhrif á kaupmátt launafólks ef að verðbólga myndi draga saman og sömuleiðis vextirnir.
Ef við segjum bara eins og, ég meina, BSRB eru stærstum hluta til láglauna fólk og svo meðaltekjur og líka bara við tökum innan ASÍ, þessir hópar sem að fóru fremst og sömdu og raunverulega tóku þátt í þessu að gera hóflega kjarasamninga innan starfsgreinasambandsins og Efling. Að þetta allt fólk sem er yfirleitt meira og minna bara á töxtum. Það að segja að það fær bara greitt laun í samræmi við kjarasamning. Þau finna ekki fyrir og það engin tölfræðum að þau séu að njóta launaskriðs. Launaskriðin er vel eitthvað sem að sé vera að hækka launin umfram kjarasamninga. Og þetta eru þetta svona stærstu hluti þeirra sem eru á vinnumarkaði. Það voru allir að semja á sambærilegum nótum, það voru 2 undantekningar. Það var gerð leiðrétting á launum kennara sem að ég bara tek undir og ég menn þetta stór kvennastétt og við erum í þeirri vegferð að endum þetta virði kvennastarfa og búa að taka einhver skref en ég menn þetta var svona stórt stökk og líka aftur, ég menna hvað á að gera í þessum aðstæðum, ég menna allar bara missa allar kennarar frá þér, allar að búa til jafn mikið mönnunargat þar eins og heilbrigðiskerfinu, þú veist hvort að fara að hafa meira áhrif og svo var enda líka breyting hjá læknum sem að ég þekki minna til en ég vissi þó að þeir hefðu svona ekki farið í styttingu vinnuvíkunar á sama tíma á aðrir. Þannig að þetta nú svona allt og sumt sem að segja launin en ég meina stóra sagan þetta svo að ef að þessi tilraun tókst ekki, þess að fórum í síðast, að þá blasir það auðvitað við að við munum ekki segja að við ætlum að gera það sama aftur að launafólk beri eitt ábyrgð á stöðuleikanum. Það vil enginn horfast í augu við það áður en að kom núna til hækkunar á olíuverði að þá náttúrulega bara allra handa nauðsynja sem fólk tristir á hvort sem það matvara eða rafmagn og hiti og ég meina leikskólagjöldin að hækka upp á öllu valdi, það er ekkert búið að breytast í húsnæðismálum, það er stærsti liðurinn í verðbólgunni alltaf og svo er alltaf verið mér finnst við svo oft svo léleg Íslendingar í svona kerfishugsun, þú veist það er alltaf bara það er eitthvað eitt sem kemur upp og þá verður það aðalatrið en ef maður horfir bara einhvern veginn svona heildargrunnin og ákvörðun skellur þetta alltaf vest, það er að láglaunafólkinu sem samt hóflega launahækkanir og er ekki að njóta launaskriðs þú veist hvað ætla aðrir að gera til þess að launafólk upplifi að það sé ekki eitt að leggja í púkið áttin á stöðuleikanum, hvernig ætlum við að skipta kökunum í jafnari hætti, að því svo bætist þetta ofan á þetta allt saman, bara hvernig hún finnur fyrir þessu veskinniðinu, þessi innviðaskuld, þú veist, og nákvæmlega sem vorum að tala hérna áðan, hvað upplifum þú færð varðandi bara öryggistilfinningu og ef að þið vantar heilbrigðisþjónustu og svo náttúrulega leikskólinn og svo mætti lengi telja. Þannig að það er svo margir þræðir þarna sem er svo ramskakt gefið að ég held að sé bara tilefni til samtals það og heyrist og skilst að sé verða að boða það, en þá líka vona ég þetta verði ekki áfram svona turnatal og enginn alltaf kannast við það að þó að þessu brjálaðar hagnaðartölur hjá matvöruverslunum og bankanum og ég er örugglega að gleyma mörgu í þessari upptalningu minni að þau ætla ekkert að kannast við það, að það hafa áhrif. Það er bara verið á okkur. Rétt í blálókin það er Stöllur, Ólöf Skaftadóttir og Kristín í hlaðvarpinu komið gott. Ég held að ég búin að tala Birkenstock inni skóna og Birkenstock liði núna í heilt ár samfleytt. Ég var að heyra til fyrsta skipti, þetta var algjörlega ný samlíking fyrir mér sko. Já, en ég hef ekki list á hana á marga þætti greinlega. Nei, það eru sem sagt bara, það eru straumar að núti sem að finnst það búið 2 þjóðir í þessu eina landi en þeir hafi gert hvað þið getið eins og hægt að gera á þeim stuttatíma sem við höfum hér til þess að útskýra mikilvægi hins opinbera starfsmanns og hvað hann sætir sumpart miklum órétti í umræðinni. Það eru þau sem halda samfélaginu gangandi og ég vona að fólk átti sig á því hverja þau eru að tala þegar þau mæta með börnin sín á leikskólan, þegar þau fara á heimsækja ömmu á hjúkrunarheimilið, þegar þau mæta á bráðmóttökuna, þegar eitthvað gerist og þarf að kalla til lögregluna og svo mætti lengi telja. Já. Og þú Helga Rósa Másdóttir,
þú ferð fyrir hópi sem að svo sannarlega lifir ekki hérna í smjöri og rjóma flatmægandi frá móndi kvölds. Nei, svo sannarlega ekki. Nei, ég held ég trúum því öll. En kæra þakkir fyrir komuna báðar, Sonja og Helga Rósa og hérna gangi ykkur vel í baráttunni til að halda áfram að skrifa ekki? Jú. Já. Og bara hvetjum við þetta fólk líka til að kíkja á síðuna þegar við erum saman í herferð, BSB og Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga og Kennarasamband Íslands. Og kjarnin í herferðin er viðtöl við nokkra ríkisstarfsmönnum hvað þeim finnst þessi áform afnám áminningaskyldu og maður sjá þau öll á góða áminning.is og hvetjum líka fólk til þess að standa við bakið á opinberu starfsmönnum, á ríkisstarfsmönnum að réttindi þeirra verði ekki skert og deila efni þaðan og skrifa þetta. Góða áminning.is. Já, ljómandi kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir. Takk. Og næsti kafli eftir andartak ekki fara langt. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, hann er kominn til mín í þriðja skiptið. Hann Flosi Þorgeirsson, gítarleikari í Ham, er hlaðvarpstjórnandi Drauga fortíðar og ég veit ekki hvað og hvað. Vertu velkominn. Takk fyrir kjærlega. Það er gaman að hafa fengið að hitta þig alls 3 sinnum. Við höfum farið yfir víðan völl, við erum búin að ræða sálina, áföllin og listina og dauðan og alls konar áskoranir sem að sumar manneskjur stríða við. Í dag ætlum við kannski að einbeita okkur að ég ætlum að spjalla svolítið við hlaðvarpið, Drauga fortíðarinnar, sem hefur svona lítið borið á góma hjá okkur. En ég er ekki síst líka bara spenntur að fá að vita af kulnun sem að þú sagði mér að þú hefðir lent í einhvern tímann upp úr miðju síðasta ári kannski. Já, síðasta haust. Já, síðasta haust. Hvort viltu byrja á að ræða draugana eða kulnununa? Menna, þetta tengist í raun. Þetta tengist? Já. Ok, spólum nokkur ára aftur í tíman. Já. Þegar þið félagar hefjið hlaðvarpið. Já. Þá verður það náttúrulega rosalega vinsælt. Við byrjum að hárréttum tíma í miðju COVID. Og fylgir því sennilega ákveðin pressa að vera alltaf að út frábæra þætti. Já. Var það eitthvað? Já. Þegar ég er lítið baka þá eiginlega hugsa ég hvað var ég að hugsa? Hvernig datt mér þetta í hug ef ég gæti þetta? En þetta ég svo sem lenti í þessu áður, ég var að vinna sem leiðsögumæður og svona, taka allar ferðir sem buðust og vinna einhvern veginn. En gæti ekki alveg að mér, Mörkin hafa, þú hefur ekki alveg virt mörkin, þín ein mörk. Nei. Og ég má ekki kvartið því, ég er yfirleitt allir svona líkamlega hraustur, Ég hef verið bara sem betur fyrr heppinn með það. Fyrir utan mígreni sem hefur plagað mig alveg síðan ég var unglingur. En hefur þökk sér læknavísindunum lítið plagað mig undanfarin ár. Já, frábært. Blessu lifin, Já, einmitt. Og og við vorum með þátt á viku nánast sleitulaust í 5 ár. Og ég sem sagt sá að velja efni í þáttinn, skrifa það niður, útbúa það og gera það framreiðslu hæft bara. Og fór síðan í stúdíu til Baldurs og bara sagði honum frá þessu máli. En hann vissi aldrei hvað ég var að fara að segja honum. Og þetta þýddi það náttúrulega að leið og við vorum búin að taka upp 1 þátt í miðri viku kannski, þá fer ég heim og þá er ég strax byrjaður að hugsa næsta þátt. Þannig að það er alveg saman þátt að ég siti kannski í lazy boy, bara laugardag og sunnudag og svona, en ef heilin er alltaf á fullu, það tekur orku. Það verður aldrei hvíldin sem að það fá. Og ég fann það að kulnunin kom, þá bara heilin hefur svona bannað mér að horfa á ákveðið, mér horfum miklu meira á hryllingsmyndir, ég get það bara ekki.
Ég get ekki drukkið eins og mikið kaffi og ég átti ekki vonað þessum ótrúlegu líkamlegu viðbröðum. Nei. En það gerði við fórum sem sagt að við höfum verið með eitthvað svona live show sko í Iðnó og öðrum stöðum sem hefur verið mjög vel sótt og svo fórum við í janúar hringinn kannski út af því við erum báðir tónlistamenn þá fannst okkur mjög eðlilegt að vera bara með, ég man ekki hvað það var mikið, þetta var 6 gig bara á 6 dögum eitthvað svona, þetta var rosaleg keyrsla. Víða land. Já, það var Ísafjörður, Akureyri, Egilsstaðir, Selfoss, Keflavík, Akranes á fyrsta túrnum sko. Svo fórum við aftur í minnum við ágúst eða september og þá tókum við nú Vestmannaeyjar líka. Og ég sef nú alltaf á í svefnvandræðum, þannig að ég var að sofa svona 2-3 tíma hverju nóttu sko, alltaf á nýjum stað. Og svoleiðis steypandi í mig Red Bull og svona eitri og svo reyna að sofa bara í baksætinu á bílnum sko, eða grípa lúr hér og þar og ég fann það bara eftir síðasta túrin okkar sem þetta gekk samt mjög vel og en þetta var alltaf mikið. Ég fann það bara eftir síðasta túrin að þá sem var á sunnudagskvöldi í Iðnó sko, full Iðnó, svo vaknaði ég bara mánudaginn og þá var það svo augljóst eitthvað, ég fann það að ég geti þetta ekki lengur. Það er erfitt að lýsa því, en það er bara svona eins og einmitt, það er oft talað um að hlaupa á vegg, þetta er þaldið þannig, það er bara allt í einu svo sért bara einhver ósýnilegur vörður sem segir hvað þetta fara að gera. Já, ég er að fara út og eitthvað, nei, og gera það ekki neitt og þá bara maður heltekinn svo rosalegri þreytu, það er eins og kerfið bara segi ef þú hreyfir þig, þá er þetta búið. Þetta er svo rosaleg endastöð. Þetta er ekki eins og venjulegt þunglindi, fannst mér. Það var ofsalega svona líkamlegt og eins og heilin hefði þetta svona slökkt á sér. Já. Bara leyft bara 20% af sér að virka. Og ég fann þetta, ég þoldi ekki lengur ýmislegt sem ég var að horfa á. Ég horfi mikið á sjónvarp og bíómyndir og ég get ekki drukkið eins mikið kaffi, ég get ekki borðað jafn mikið kjöt og ég gerði og ég get ekki borðað jafn mikið nammi. Þetta hljómar svo sem ekkert hræðilega sko. En það passar líka því að þetta kerfi sem er að bregðast svona við er náttúrulega að reyna að vernda mig. Já. Það vill kannski gleymast, þannig að við erum alltaf að tala um þetta ég held að við förum svo oft í að skamma okkur sjálf sko. Ég var ekki nógu sterkur til að gera þetta eða við förum bara, ég hef aldrei oft að fara út í þessa vitleysu sko, halda maður að vera eitthvað svona súpermenni sko. Mér langar að fá að vita meira um þetta, bæði líkamann og sálina en kannski bara allt í lagi skjóti inn í að sko eitt er álag og annríki og annað er að setja einhvern veginn alla sálina, hjartað og líffærin bara öll í þessa vinnu eins og maður fann svo oft og skein svo oft í gegn sko, í þessum hlaðvarpsþætti að þú gafst þig allan sko, ekki 99% heldur 100%. Ja, þú fannst það, ég er ánægður að heyra það. Og heldur það var rosalega ástríða í þessu. Já, heldur að það hafi ekki líka haft áhrif þegar þú farin að túra ofan og allt saman og sefur ekki neitt en þú sko skilur alltaf allt eftir einhvern veginn í salnum að heldur að það skipti ekki máli líka. Hvað áttu við þér en að ég skil allt eftir? Bara að þú gefur allt sko, þú bara tekur þetta 100% því að sko, álag er margskonar, í sumri vinnu getur maður djöflast áfram ef maður er ekki sko einhvern veginn að útsetja sjálfan sig og ef maður er ekki sko, ef maður er ekki einhvern veginn showbusiness er náttúrulega líka hræðilegt fyrirbæri. Já, þetta er ekki óvelgjönd í listum sko, fólk alveg keyrir sér gjörsamlega út sko. Já, vegna þess hvað þú gefur alltaf mikið af þér. Ég hugsa að það sko telli í þessu. Já. Heldur það ekki? Jú, ég er sammála þessu sko. Já. Ég veit ekki nákvæmlega hvað þetta er en svona þegar maður setur mikla tilfinningur ástríð í þetta kannski. Já. Þá tekur þetta kannski meira af manni, það getur verið. En svo var þetta náttúrulega, ég veit ég gerði þetta mjög vel, en það voru alltaf þessar raddir mjög sterkar í mér, þetta er ekki nógu gott, þetta impostor syndrom alltaf hreint sko. Og þetta verður að vera betra, þannig ég var full harður við sjálfum. Mér finnst það núna. Þú ert aðeins búin að lýsa þessu, hvernig áhrif verða af þessu. Hvað með sko, af því ég veit að það eru
blessunlega fæstir held ég, eða færri sem að þurfa að heimsækja þennan djúpa dal sem við ætlum núna að ræða aðeins betur sem er kallað kulnun. Ég get bara deilt í með þér að ég þekki sjálfur mjög heftarleg líkamleg viðbrögð við andlegu niðurbróti hjá mér, einkum aftur í tíman. Og ég hef sem sagt farið með hjartslátt bara upp í hátt í 200 slög bara á hugsunum mínum og sem sagt ofsakvíða. Ég hef orðið svo hræddur eða örmagna að ég hef eiginlega ekki getað andað. Þannig að sko þú ert hér að tala um mann sem hefur lent í ýmsu. Ef við byrjum á þessu líkamlega. Skemmtilegst að fólkið. Það hafa eiginlega allir lent í ykkur. Þeir eru fleiri heldur en gefað upp. Já, sko, miklu þetta er mjög algengt. Miklu algengt en við höldum. Og þetta setur rosalega álaga á kerfið okkar. En ég held að sé eitthvað í samfélaginu okkar sem þurfi að endurskoða. Ef við getum. Við gerum mikla kröfur til okkar sjálfs í þessu samfélagi. Við þurfum alltaf að þjóna samfélaginu og þjóna einhverju og leggja eitthvað mörkum og leggja þessa áherslu og fórnfýsi, ekki bregðast öðrum með þessar raddir sem voru orðnar yfirgnæfandi í mér. Ég veit ekki, mér finnst ég verið aldrei bara forritaður. Svona sko. Alveg pottþétt og þetta er svo mikið tabú vegna þess að svo fá okkar hafa rætt þetta á opinberu vettvangi, við ætlum aðeins að reyna að höggva í þetta tabú. En aftur að hennu líkamlega, sko nú hefur ég heyrt mig lýsa sem sagt hjartslættinum, öndunum og svoleiðis. Líkamlegu einkennin hjá þér svona þú finnur að þú ert að fara í þetta ástand sem að kallast kulnun, sem er sko ofþreyta af skilst mér á geðlækninum sem hefur verið með þætti með mér. Ofþreyta sem að sko öskrar og hvíld og þú getur ekki unnið. Nei, það var ekki hægt. Ég elska að skrifa, bara sitja við tölvu og skrifa og láta hugmyndir mínar fara á skjáin. Ég gat það ekki. Nei. Ég fann bara að ég var farin að hugsa eitthvað annað ef þetta var of erfitt, ef þetta var of þreytandi. Það var svo skýrt einhvern veginn allt í hausnum á mér að segja hættu þessu núna. Þú getur þetta ekki. Þetta er búið. Þetta er búið. Já. Og er líkaminn, er eins og það sé búið að skipta hann? Ertu orðinn eins og gamall maður eða? Mér fannst þetta að vera meira andlegt, ef ég segi það. Þannig að líkamlegu viðbröðin er ekki mjög mikil þarna. Það var bara orðin allt í hennu sko fjórfalt meiri orka bara að labba út í sjoppu og kaupa sér kók. Já. Ég prófaði það sko, ég fann það alveg þegar ég var að labba út og fara bara út í búð, þetta var miklu meira álag. Er það ekki líka bölvun fyrir þig að vera með andlit, þú ert svona nokkuð þekktur, það eru margir sem að sjá þig á leiðin út í búð, er það ekki bölvun? Það getur vel verið, en mér finnst þeim ekkert vera truflaður mikið og eina skipti sem fólk gerir það, þá eru Íslendingur mjög duglegir að biðjast afsökunar, finnst mér. Þú þekkir mér nú ekki neitt, en mér finnst ég þekkja þig. Ég hef mjög oft heyrt þetta. Að því að podcastið er þannig, sko, að tveir menn eru bara dag eftir dag, viku eftir viku að tala saman svona á léttum nótum frekar. Þá finnst hlustandum dálítið eins og, að því að þarna er fólk að segja dálítið frá sínu lífi, sko. Já. Mér finnst, sko, ég er rosalega aðdáttið Veru Illugadóttur, en hún er fyrir mér útvarpskona, sko. Ég veit ekkert um hana, hún er ekkert að tala um, hún er bara að segja okkur frá okkur norðmönnum fyrir 100 ára síðan sem voru að frjósa í hel á okkur hjarni á norðurhjara, sko. Hún er frábær. Já, það eru uppáhaldsþættirnir mínu sem hún er með, það er best að sofna við það. Þegar hún er að lýsa því þegar menn eru bara að grafa sig í fönnir í einhverjum hryllingi á Suðurskautslandinu. Mér datt bara í huga að hausinn á þér hefði farið að spinna einhver leikrit um það að nú sæi, og nú er ég að tala út frá sjálfum mér, þú áttar það á því. Jú, ég veit að líka kvíðin er miklu meiri þeitivind einhvern veginn, það eru hugsanir í gangi. Já. Er það ekki? Ég fengi ofsakvíða allavega einu sinna í vinni. Og þegar ég hef lent í algjöru niðurbróti, þá var nú áður en ég varði eitthvað andlit, sko. Þá var ég óþekktur. En samt þá var ég svo rosalega hræddur viðbrögð
annara sem leiti til þess að ég lokaði mig bara af einu sinni í 90 daga í herbygginu mín og fór ekki út sko. Það er langur tími. Já, það er langur tími, en það hefur ekki verið það sem að truflaði þig, ekki það að álit annara. Þú ert að segja það? Það var ekki stóra mennsemdin í þessu. Sem betur fyrir voðalega laus við áhyggjur út af slíku. Það er styrkur. Já, ég býst við því að segja það. En sem sagt, það sem að þú lékst þér að áður, það verður erfiðara og erfiðara og kostar svakalega orku. Já, þessi andlega intellektual vinna, það var bara búið að banna mér að stunda hana. Til leið eins og þú hefur mist greind. Nánast. Já. Nánast. Ég lendi því. Já, eins og ég gæti ekki hugsað eins skýrt eins og vanalega. Já. Og mér líður ennþá þannig. Já, þeir finnst ekki að komið alveg tilbaka. Já, ég ennþá, það er alveg komin núna 6-7 mánuðir, ég finn ennþá fyrir þessu. Sko. Ég byrjaði náttúrulega í janúar, þá langaði mig að fara að byrja þessu aftur. Þannig að við tókum upp nokkra þætti í janúar. En þegar ég fann þá alveg greinilega að þetta var ómögulegt. Og varst ekki orðin hraustur aftur? Nei, ég get huggað mig við það að þessi þættir sem ég gerði þarna í janúar voru samt ágætir. Já. Þannig að ég mun klárlega halda þessu áfram. Já, og það er nú gott að heyra. Já. En í virka er þetta nú oft sko ársprógram eftir kulnun. Já. Og það er örugglega ekkert of stuttur tími hjá mörgum að Nei, alls ekki. Taka bara árið. Og hvað gerður þú til að leita þér aðstoðar þegar þú áttar þig á því að nú ertu staddur í þessu ástand? Ég vildi bara, að þegar þetta var svo mikið áfall einhvern veginn, mér fannst þið bara eins og heilinn minn væri bara mikið að. Bara, og ég var aldrei hræddur sko. Já. Þegar ég hef nú upplifað þunglindi, mér fannst þetta vera öðruvísi og það fór að koma svona gamlar hugsanir, svona dauða hugsanir sem ég ekki sjálfsmorð, heldur svona hugleiðingar dauðan einhvern veginn og tilveruna urðu rosalega ágengar. Og ég ákvað bara keyrði ég fram hjá geðdeildinni á Hringbraut. Ég ákvað bara að keyrða þangað bara og athuga hvað myndi gerast. Ég myndi bara koma þarna og segja ég verði eiginlega að tala við geðlæknina því ég hræddur geðheilsu mína. Það er bara það sem ég gerði. Og ég þurfti ekki að bíða lengi, þá kom geðlæknir. En hann var frá útlöndum, talaði ekki íslensku og ekkert sérstaka ensku. Það finnst mér alveg í góðu lagi ég verið að kaupa kaffi af einhverjum. Það er bara ekkert mál og ég vil læri fólk nú bara að segja bara kaffi og meira sem sumir geta lært að segja hjónabandsæla, það er ótrúlegt. En þetta þegar þú þarft að fara að segja lækni frá einhverju svona þá á öðru tungumáli og ég var þegar með heila sem var ekkert alveg að fungera og það að tala á öðru tungumáli það var bara gífurlega erfitt. Ég fann það að orðaforðin var örugglega 75% minni en vanalega. En svo segir eins og maður missir grein. Þannig að þetta var rosalega óþægileg upplifun, fannst mér því miður. Það er ekki nógu gott í svona viðkvæmri stöðu að þú hafir ekki aðgengi að sérfræðingi sem getur skilið þig á íslenskri tungu eða að minnstakosti enskri tungu. Nei, ég verð að segja það, mér finnst þetta er ómögulegt. En þetta er nú svona með geðkerfið, heilbrigðiskerfið berst í bökkum og sérstaklega er það geðheilbrigðiskerfið finnst mér oft, ég var náttúrulega lengi í þessu sem er svona olnbogabarnið í heilbrigðiskerfinu. Það er svo við sem ennþá hrædd að tala um þessa hluti. Grímur Atlason ætlar að koma til mín á morgun og ræða fordóma og geðveiki sko. Já, hann er mjög gamall vinur, það er mjög gaman að hlusta á hann og tala við hann um þessa hluti. Já. En hvað gerist að loknum þessum tíma með þessum lækni sem að ekki býr við getu til þess að tjá sig almennilega á þeim tungumálum sem að þú talar, hvað gerir svo? Ég náði sambandi við geðlækni sem staðfestið alveg, sagði þetta hljómar eins og bara úr lækna handbókinni kölnun, þetta passaði fullkomlega eins og ég lýsti þessu. En ég hef nú farið til sálfræðins reglulega, þá aðal út af þunglindi og svona, en eins og ég talaði í síðasti hitti, sálfræðingur var samt mjög fljótur, eða ráðgjafinn minn var mjög fljótur að greina það að þetta voru áföll í æsku sem voru gífurlega mikil og ég vildi ekki horfast í augu við það og það
og það eitthvað hjá þeim ráðgjöfum, þau íta ekki á þig. Það var ekki fyrir en ég sagði, herru, nú verðum við bara að taka þetta fyrir. Og það var í framhald af þessari kulnun, einhvern tímann í nóvember. Þá var ég náttúrulega búin að sitja bara mjög lengi heima og hafði fengið tíma, því að ég tilkynnti Baldri það bara, þetta ekki hægt. Bara, við tókum bara pásu, langa pásu. Og þá fór ég alltaf inn að hugsa þetta. Þá lá ég bara í leysibói í stólnum mínum og var að hlusta á músík og músíkin hefur verið gífurleg aðstoð í þessu ástandi eins og bara yfirleitt í öllu mínu lífi. En ég var að hlusta á svona dálítið gamla músík frá því ég var krakki, sko. Músík sem hefði haft mikil áhrif á mig, bara Sex Pistols eða eitthvað svoleiðis. Þá fer ég alltaf inn að hugsa svona æskuna mína og fer að hugsa ég hef aldrei talað þetta við neitt. Kannski ætti ég að gera það. Og fer til ráðgjafans og segi, við þurfum að taka þetta fyrir og mjög fljótlega segi svo við hann að mér langi að fara í EMDR meðferð. Af því ég uppgöt að það eru trámaminningar í mér sem eru ennþá að trufla, sko. Hvers konar meðferð það segir? Það ótrúlega meðferð. Það eye movement, ég man ekki hvað DR stendur fyrir, þetta kallast EMDR therapy og það rauninni bara ráðgjafinn að láta þig horfa á fingur sem fer fram og tilbaka. En þetta nú kannski ekki það gamalt, menn að maður nú sé þetta í bíómyndum oft einhver pendúll til að dáleiða fólk og svona. Já. En það verið skera eitthvað og ég var látin rifja upp erfiða minningu, sko. Já. Og leið var ég bara að fylgjast með þessum fingri sem fór fram og tilbaka. Ég var mjög hissa, ég held að það væri miklu meiri svona meðferð. Ég sagði við ráðgjafinn bara, þetta allt? Því ég er búin að heyra svo mikið um EMDR meðferð sem hefur talað að hafi 70-80% virkni, sko, og samt vituðu náttúrulega ekkert hvað hann gerir eiginlega. Þetta byrjaði þannig að var einhvern maður, ég veit ekki, man ekki eins og hvað hann heitir, en hann var að horfa á fugla, fylgjast með fuglum og leið hugsaði um einhverja svona hluti og hann fannst seinna eins og eitthvað hefði gerst. Þetta hefði haft einhver áhrif. En svo þessar gömlu hugsanir verða ekki, það eins og það færðar til. Það vera alltaf utan fyrir framan þig, það eru settar bara í aðra geymslu. Samband hugar, augna og hreyfingar. Já. Einhvern veginn. Já. Þetta virkar alveg svakalega og þessi andlega þreyta sem ég finn þegar ég kem frá ráðgjafanum og búin að vera í EMDR, hún mjög einkennileg. Ég hef eiginlega aldrei fundið svona andlega þreytu áður. Hún bara mjög lýjandi. Nú hefur einmitt verið mjög örlátur Flosi við að rifja upp erfið augnablik úr æviðinni, bernsku, dauðaföður þíns, þinn eigin lífsáska og margt fleira, sambandið við móður þína sem var flókið og ofbeldi og svona. Heldurðu að það hafi kannski verið, hefðurðu ekki geta gert það ef þú hefðir ekki farið í þessa meðferð? Jú, ég hefði nú alveg getað það. En það hefði kannski ekki reynst þér jafnöðu vel? Nei, ég veit það ekki. Ef þetta hefur reynst þér auðvelt, ég átta mikið alveg á því, hvað hefur reynst þér auðvelt hingað til og hvað ekki? Jú, strax að fara að tala þessa hluti og rifja upp, þá fór ég alltaf inn að sjá meir og meir, það var alltaf að koma fleiri og fleiri minningar sem höfðu náttúrulega verið fyrir fram að mig lengi. Ég bara orðið svo þjálfaður í því að bara hugsa ekki þetta og reyna að láta þetta ekki hafa áhrif á mig. Já, en það eitthvað þegar maður verður fyrir áfalli sem barn, það eins og Gabor Mate segir og fleiri, Bessel van der Kolk og svona þessi miklu sérfræðingar og frumkvöðlar í svona tráma meðhandlun segja sko að þetta bara besta líka þessu við sár. Þetta eins og sár sem alltaf að valda þér óþægindum. Andlegt sár. Það það sem tráma eða áföll. Mér finnst þetta ekki eiga neitt sérstaklega skilt við geðsjúkdóma. Þetta annað fyrirbæri. Þetta annað fyrirbæri, já. Heldur hún sé einstaklingsbundin sko leiðin til betri líðanar? Ætli sum okkar séu þannig að það sé bara best að hafa þetta áfram læst ofan í skúffu á meðan önnur upplifa
með upplifa frelsi og einhverja lausn og líkn með því að gera þetta allt saman upp? Heldur það sé mismunandi eftir persónuleikum? Ég efast ekki það. En þetta sem þú nefndir að setja þetta í þennan þykka stálkassa og geyma þetta einhvers staðar í minninu, þar sem þú veist alltaf að þessum þunga hlut með þessu óhugnarlega innihaldi. Það hentar mér allavega ekki. Ég veit það núna. Já. Og í rauninni þegar maður byrjar að tala þessa hluti og það alveg sama hvort það alkoholismi, þunglindi, eitthvað yfirleitt líður fólki betur, finnst mér. Það borgar sig eiginlega í langflestum tilvikum. Ég hef mjög sjaldan heyrt fólk sem sér eftir því að hafa opnað á þessa hluti hjá sér. Já. Kannski ertu heppinn að vera listamaður, kannski það auðveldara fyrir þinn huga. Já, það má vel vera. En maður þarf náttúrulega að vera móttækilegur og það þarf ákveði hugrekki til að leita sér aðstoðar og allt þetta. Mér finnst þessi kulnun samt vera núna. Hún hefur verið á leiðinni í örugglega 20-30 ár, ef ekki meira. Já. Þetta eitthvað sem byggist bara upp og ef ekkert gert, það engin spurning, ég efast ekki það og ég hef líka lesið það kulnun, það best að koma í veg fyrir og hún nokkuð tíman náðið þér og það hægt að, en þá þurfum við að passa upp á okkar andlega ástand, en það getur verið erfitt að fylgjast með því og þá fer ég að hugsa þessi utanakomandi pressa sem við finnum öll fyrir og eitthvað nátt, hvort það sem skólinn eða vinnan eða fjölskyldan eða makinn eða börnin. Þetta orðið svo mikið. Og ég til dæmis, ég svo þakklátur fyrir að tilheyra þessari X-kynslóð sem slappið þetta fjandars internet og þessar samfélagsmiðla. Því ég finn svo til með krökkum í dag sem að lýsa því hvernig þetta að vera bara alltaf í þessum samfélagsmiðlum, vera háður þeim, einelti, ég var lagður í einelti þegar ég var krakki og ég lagði aðra krakki í einelti, en það var þegar maður var komin heim og búinn að loka hurðinni, þá fekk maður samt frið. En krakkar í dag gera það ekki. Þau geta ekki nota síman og þess að sjá bara skilaboð frá einhverjum fólki sem þarf að níðast að þeim. Áreiti allan sólarhringinn. Já, og Gabor Mate til dæmis, hann talar það að samfélagið ekkert endilega að hjálpa okkur að takast á við þessa hluti. Nei. Þessa geðheilsu okkar eða hvort sem var andlega áföll og sérstaklega kannski með áföll. Kannski þetta gróðrast í að fyrir kulnun bara barna í dag í framtíðinni hvað alltaf margt í gangi, lítil hvíld Brynhildur Guðjónsdóttir leikona, hún var í spjalli helgina, hún var mikið að tala svona heimspekilega og samfélagslega tímana sem við lifum og henni líst ekkert á þetta að við séum farin að líta það sem kyrrðarstund og góða fjölskyldustund þegar 4 einstaklingar sitja í stofunni allir í snjalltækjunum sínum, enginn að tala saman. Nei, ég og hálfbróður sem fættur 42 ef við mann rétt, sem sagt bara komin á níræðisaldur og ég hef spurt hann nokkru sinnum, ertu sannfærður þetta sem þú ert að segja mér og hann sagði nefnilega, ég skal segja það að losi heimurinn hefur aldrei verið jafn klikkaður eins og núna og þetta maður sem mann vel eftir kúpudeilunni og ég hitti nú bara mann daginn og sagði hann frá þessu svona eldri manni og hann sagði bara já, ég mann eftir kúpudeilunni en þetta öðruvísi núna, nú veit maður ekkert hvað að fara að gerast. Nei, og geðheilsa ungmenna bara í flestum löndum, hún á niðurleið. Já, því miður. Við sjáum það bara á mælingum. Og það það sem þeir tala þessi menn eins og Gabor Mate, að því miður þá eru þessi umhverfisaðstæður ekkert að hjálpa. Nei. Meðferðar aðilum sem að taka á geðheilsu eða áföllum. Ég hræddur að þurfi svona róttæka byltingu, ekki bara eitthvað svona krafs, bara mjög öflugt átak. Já, ég búin að vera bíða núna í mörg 100 ára eftir upplýsingin Mark 2, bara önnur útgáfa. Já. Við þurfum að fá upplýsinguna aftur. Það ekki? Jú. Það náttúrulega einn ótrúlegasta hugmynda bylting bara sögunar, held ég. En við erum stundum að flétta saman eins og við erum að gera núna hinu samfélagslega og persónulega og skiljiði þá rétt að geðdeildin, hún hjálpaði þér ekki mikið en
sálfræðingur sem að þú ert að borga fyrir hann úr eigin vasa. Þetta Já, praktist atriði sem skiptir máli. Sem betur, ég er bara heppinn að geta það. Þú getur það. Og það er mjög dýrt og það hryggir mig rosalega að það er svo mikið af fólki sem þarf á þessari aðstoð að halda, en það er erfitt að nálgast þennan. Og núna er eiginlega ekki hægt að fá geðlækni lengur hérna á Íslandi. Nei, það er bara vonlaust, nánast. Pínlítið brot sem fær þjónustu. Sem setur náttúrulega meiri áherslu á kannski heilsugæsluna, til dæmis nú. Ég var nú bara að tala við heimilislækninn minn daginn þetta og hún þarf eiginlega sko koma dálítið í staðinn fyrir geðlækninn núna. Ég þarf að tala við hann geðlyf og svona og láta hann vita ef mér langar að breyta ykkur og svoleiðis. En áður fyrir var þetta bara, ég spjallaði þetta við geðlækninn sem er sérfræðingur í þessu. Þannig ég velti því fyrir mér sko hvort að erum við að setja óþarfa álag á aðrar hliðar heilsugæslunnar. Þegar við erum ekki alveg að sinna geðheilsunni eins og þarf. Já. Og ég vona að fólk sem vinni í þessu kerfi takir þessu ekki illa, en ég hef gert þetta sjálfur og ég veit þetta bara Vita flestir að fólk er að gera sitt besta, en kerfið er bara ekki nógu öflugt. Nei, og oft fæ ég á tilfinninguna að þegar allir virðast brosa og segja já hérna í samfélaginu, auðvitað þarf heilbrigðiskerfið að vera gott, auðvitað þurfa kennarar að fá mannsæmandi laun og það þurfa að vera, sko, þessar grunnstóðir samfélagsins, það er einhvern veginn allir sammála um það, þær þurfa að vera sterkar. Löggæslan, heilsugæslan, menntakerfið. Ég fæ alltaf á tilfinningu, ég held að einhver af þessum brosandi mönnum sem segja já, ég er alveg sammála, ég bara er ekki vissum að þeir sé að segja satt. Nei. Og sko ef það er þannig, alltaf með sálfræði kostnaður er svo hár að það eru bara efna betri fjölskyldur, efna meiri fjölskyldur og einstaklingar sem hafa efni á slíkri þjónustu. Þá náttúrulega verður félagsleg og andleg stéttaskipting. Mjög gott að þú skulle benda á þetta. Meiri. Jú. Því að ég er farin að sjá þetta alls svo samhangandi einhvern veginn. Já. Ég var sannfærður það ef ég byrja með eitthvað annað podcast eitthvað tíma, þá myndi ég vilja frekar bara tengja dálítið mikið söguna við einmitt sko svona hinn mannlega þátt. Já, einmitt. Því að þetta heillar mig mjög mikið núna. Já. Já. Og það er svolítið svona lítið. Ég er eiginlega orðin oft dálítið hræddur sko, hefur heyrt þetta hugtak trauma dumping. Það er fólk sem fer að eiga við áföll sko og þetta opnar svo mikið af tilfinningum og minningum sem fara allt inn að streyma dálítið fram og maður svona fer að raða þeim upp á nýtt og skoða þeir og sjá og meta þeir eiginlega upp á nýtt svona, ég hef dálítið verið að svona skoða mitt líf upp á nýtt og meta það sko og sé það ég hef verið allt og harður við mig líka í að viðurkenna að þetta var ekki gott. Nei. Einhvern veginn fer maður alltaf í þessa hugsun sko að harka allt af sér, veit ekki, við erum íslenski kallmenn sko. Já. Mann hefur bara kennt þetta. Já. Fáðu bara 2 viskíglös og... Já. Ég hugsa að það hafi verið einhver aðstæður þar sem við höfum grætt á því, en við höfum mögulega tapað á því í fleiri tilvikum. Að láta áfengið? Nei, að vera þessi íslenski kallmaður sem að þurfti að harka af sér. Já. Það er ástæð fyrir því að þetta verður, ég er alveg sammála því. Það er ástæð fyrir því að Íslendingar eru eins og þeir eru. Já, nokk til því heldur. Ég er að hlusta núna til dæmis ég er svona að fara að venja mig að hlusta á hljóðbækur. Ég var að hlusta á bók sem ég las fyrir löngu síðan, Í verum eftir Theodor Friðriksson. Hefurðu lesið hana? Nei, held ekki. Það er rosaleg bók. Þú mælir með henni? Hann lýsir svo vel þessum aðstæðum. Við verum að tala með í kringum 1900. Seinni hluta 19. aldar og byrjun 20. Og hann er svona launamaður, verkamaður, hákarla veiðumaður. Og hann er alltaf að lýsa þessar endalösu baráttu við örbirðina. Já. Ég hefði ekki getað fengið betri bók til að hlusta á eitthvað með mínu ástandi, því að alltaf ég er búin að hlusta á Ted að tala, þá einhvern veginn, já, ok, ég ætti kannski ekki vera að kvarta svo mikið. Við komum alltaf af einhverju ótrúlegu fólki. Já, við gerum það. Við höfum lesað þessar bækur eins og Tryggvi Emilsson og svona fólk sem er að segja hvernig þetta var. Já. Já. Og hvað fólk var fúst til þess að leggja líf sitt í hættu bara til þess eins að koma einu bréfi á milli landshluta sko. Þetta er með ólíkindum sko. Já, ég sé alltaf eftir því að
Ég átti bækurnar landpóstana og gaf bróður mínu þeirra því ég held ég myndi aldrei lesa þetta. Svo ég náttúrulega alltaf saknað þeirra, sko. Get náttúrulega alltaf fengið þetta lánað, sko, en ég bara gerði mér ekki grein fyrir hvað þetta landpóstastarf var ótrúlegt. Það er eins og ég hef heyrt út undan mér og það væri nú eitthvað verið að fara að imbra á þeirri sögu aftur. Þessir menn sem sko ríðu landslut á milli í öllum veðrum bara til þess að færa fólki bréf og böggla. Já, og sjómennirnir. Já. Sko veðmálið að bara að róa út. Já, og það er eitt sem Theodor nefnir aftur og aftur og aftur og aftur í sögunum sínu, það er áfengi. Já. Það eru allir blindfullir. Já. Af hverju eru þeir blindfullir? Þetta er bara ofervitt. Slægváttan og kvíðan og já, bara ofervitt efa sig. Já. Það er alkohól er eiginlega búið að vera svona þerapía landa okkar í undanferðin 1000 árið eitthvað. Ég mæli ekki með því. Skólameistari minn fyrir norðan, Tryggvi Gíslason, hann sagði einhvern tímann að við ættum eftir að gera upp sko drykkjusögu þjóðarinnar hvers konar svakalegt mein hún hefði verið árhundruðum saman. Já. Þú ert nú sagnfræðingur. Jú, ég get mælt með ákveðinni bók fyrir fólks. Óttar Guðmundsson, læknir, hann skrifaði Tímann og tárið, þar sem hann var að taka þetta aldrei. Ég væri alveg til í að fá sko Tímann og tárið 2 eða 3, en hún er magnaður lestur, sko. Já, en þá skulum við ekki gleyma því að áfengisdrykkjan er mögulega meðalið sem fólk hafiði gegn áfallinu. Það er það. Já. Ég reyndi það bara sjálfur í eigin skinni því ég var 11 ára gamall. Já. Þá byrjaði ég að drekka. Og hér í síðustu viku var doktor í hjúkrunarfræðum sem er búin að gefa út bók áföll sem heitir Áföll hvað svo. Hún heitir Sigrún Sigurðardóttir. Og það var stórmerkilegt að tala við hana. Það er það. Hugtækið er kynslóða áföll. Já. Það er bara til hugtæk, orðin þetta. Hvernig til dæmis fóstur, hún lýsir eigin reynslu af því að hún er ófrísk og bara gengin stutt með dóttur sína þegar hún missir föður sinn. Hann verður bráðkvættur. Já. Og hann er mikilvægasta manneskinn í lífi hennar. Og hún finnur bara hvernig hennar eigin sál og líkami fer allt í kassu. Já. Og hún fer á áhyggjur af fóstrinu, á barninu. Og barnið, hún fer að lesa sér til hvað geti beðið þessa barns sem er ófætt. Og það bara gengur allt eftir. Það sem hún les áskoranir sem að gæti fyllt þessu fóstri sem að verður að barni, að það bara gengur allt eftir. Og þetta er rosalega heiðarleg frásögn frá henni og hún nær sterkt til manns með því að ræða áföll sem samfélagsmál vegna þess að hún deilir sinni persónusögu. Svo bara reyti stelpun hennar ótrúlega vel af vegna þess að hún fekk mikið utanumhald og það voru allir vakandi fyrir því hvað þetta varast og svona. Þannig að sko það er ekki síður hvernig við bregðumst við heldur en það sem skekur okkur. Já, ég er ánægður að nota þetta orð vakandi. Já. Ég hef mikið verið að hugsa það orð. Mér er svona eins og ég hafi ekki alveg verið vakandi núna undanferðin ár. Nei. Einhvern veginn alveg fastur í þessu að vera alltaf að skila af mér. Já. Alveg bara fókusur á það aftur og aftur og leið og ég hef búin að skila af mér, bara fara að hugsa næsta verkefni sem ég get skilað af mér. Aftur og aftur. Já. Stundum þarf maður bara að sitja og horfa á hafið í klukkutíma. Já. Og ég held að maður þurfa að gera það bara dálítið oft. Menna Nietzsche fór alltaf reglulega í langa göngutúra og svo bara það er bara án þeirra bara gæti hann ekki fungerað. En það dugði nú reyndar honum ekki til þess að halda ekki heilsunni. Hann á endanum misti vitið kallinn. Hann er náttúrulega líka bara með þannig heila að það er ekkert grín að vera með svona turbovél upp í hausnum á sér. Nei, mjög líklega hefur hann verið líka með ægileg háa greind. Ég hef aldrei öfundað fólk með háa greind. Ignorance is bliss, segja sumir. Það er maður getur stundum svona hugsað það að marktækt geti fólki liðið betur sem ekki er með of sterkar tilvistar spurningar. Ég hef mikið hugsað þetta. Og dáist að fólki sem bara siglir einhvern veginn í gegnum lífið bara eins og það sé á okkur seglskútu. Já, kemur stormur, ég bara breyta þess til og einhvern veginn
Mér finnst ég alltaf vera að sökva. Já, ég kann en það til fólk sem bara en hvað eru það margir í raun? Ég veit það ekki. Maður þekkir ekkert margt. Það verða allir samt fyrir áföllum. Það verða allir fyrir áföllum. Það að missa maka til dæmis rosalegt áfall. Missa barn, missa einhvern nákominn. Og við missum öll einhvern. Við lendum í slísum og við lendum í því að peningaáhyggjur, það eru mjög krefjandi. Sko. Og við sem hópur berum mögulega í okkar DNA áföll komandi kynslóða. Mér finnst erfitt að samþykja það. Mögulega ég var hræddur þegar ég sá mitt viðtal við Gabor Matei. Ég horfi mikið á viðtalið hann núna. Hann svona bara okkar svona mesti tráma sérsfræðingur einhvern veginn. Maður sem kominn á níræðisaldur líka og en hefur alveg helgað lífið sitt þessu. Og sjálfur náttúrulega með tráma sem hann fékk bara þegar hann var 1-2 ára. Það skipti ekki máli þótt hann myndi ekki eftir því. Það hafði samt áhrif á hann. Það er náttúrulega fættur 44 í Ungverjalandi sem gyðingur, þannig að það þarf ekki að útskýra það meira kannski. Nei. Hvers slags tráma hrjáði hann og hans fjölskyldu. En þegar hann var að tala um þetta gæti einmitt haft áhrif á fóstur. Auðvitað gerir það. Þegar ég fann það nú bara sjálfur þegar ég var barn að þetta hafði líkamlega áhrif á mig. Og ég fann það aftur í kulnuninni og finn það í þunglindinu. Það er eins og ég sé með 300 kíló á bakpoka. Þetta líkaminn hann er þetta líka. Geðheilsa er heilsa. 300 kíló. Kannski skerum við alltaf mikið í sundur. Ég held það. Já. Og sambland hins líkamlega og andlega verður manni ljóst þegar maður brotna niður andlega samanber þetta sem ég var að tala um áðan með hjartsláttin, með köfnunatilfinningun og allt það, sko, þá finnum maður að þetta vinnur allt saman, líkami og sál. Já. Sko, hún sagði einmitt hún, doktor Sigrún í þessu spjalli að fræðimenn væru hættir að deila það að áföll erfast. Það er bara þannig? Já. Það var bara 100%. En þá er þessi kenning mín Ísland bara, hún gengur fullkomlega. Hún gengur. Að Ísland er náttúrulega ótrúlega eyja einhvern veginn og harðbýlt land og eldfjöll og ýmislegt gengið á. Ekki bara þjóðin traumatísir? Það held ég að einhverju leyti mismiklu mæli, en ég held að farangur okkar sem þjóðar sem mikil. Já, við kannski og ég held að hann útskýrir til dæmis hvað við erfitt með að einbytta okkur að einhverjum kjarnamál sem svo núna ESB og þjóðaratkvæðisgreiðslan. Við erum svo röskuð að við erum mjög erfitt með að beita rökvísi okkar til þess að fara í eitt erfitt kjarnamál. Við hlaupum undan því með alls konar undanslætti, tilfinningum, bellibrögðum, förum í lið, bara við erum mjög erfiður hópur við að eiga þótt við séum stórkostlega mörguleiti líka. Já, Íslendingar. Já, Íslendingar. Sérstaklega þegar kemur að einhverjum svona alvöru stóru málum. Það er allavega mín von núna er að við sem þjóð gætum aðeins kíkt aðeins meira á þennan bagga, þennan sameiginlega bagga, þennan andlega bagga sem mörg okkar höfum. Sko. Og ég held þótt fólk hafi ekki fundið fyrir neinu í lífið sínu, það getur vel verið að eitthvað hafi haft áhrif á það. Bara átt föður eða móður sem var að eiga við eitthvað erfitt, það hefur bara áhrif. Já. En að vera vakandi gagnvart í. Það er einmitt það sem ég er mikið að hugsa um mig núna. Ég vil ekki lenda í þessu aftur. Kulnum, það er nóg eins og ævinni og að vera vakandi gagnvart eigin ástandi. Sko. Akkurat, sko. Og þessi siður að strika út þann sem að ræðir vandamál sín opinberlega. Já. Að reyna að læra á hann núna, sko. Ef við getum farið úr þessu að strika hann út, hann er bara geðveikur, hann er bara alki, hann er bara klikkaður, hann er bara eitulega neytandi. Þú veist, ég meina þetta var svolítið, þetta var einu sinni svona. Jú, það var svona hugsunarháttur, sko. Já, ef við getum kannski farið frá þessum stað meira til að hlusta á hvað þessi hefur að segja. En vorum við kannski aðeins að nálgast meira það þegar við vorum að reyna að búa til þetta velferðar þjóðfélag hérna. Mögulega. Hafa meiri frelsi, jafnræði. Já. Því ég held að það ekki aldrei grundvöllur fyrir því að geta tekist á við sameiginleg fortíðarvandamál. Sennilega. Sem eru mjög persónulega. Og svo er þetta sem Gabor Mate tala líka oft með þessi munur á milli attachment og authenticity. Að við erum fólk sem þarf að tilheyra, við erum svo mikla félagsverur.
og við viljum taka þátt í hlutum en leið þurfum að passa dálítið upp okkur sjálf og það getur orðið bara eitthvað svona rof þarna á milli, við töluðum nú eitthvað þetta síðast við hittum held ég og mér finnst samfélagið oft bara eitthvað kerfi, það engum að kenna beint held ég, engum stjórnmálamanni eitthvað, en einhvern veginn höfum við öll svona lagt meiri áherslu á þetta attachment, þetta tilheyra og að skila afköstum. Já. Og undanfarið hef ég bara séð franska félagsfræðinginn Michel Foucault fyrir mér bara eins og hann bara væri í leiðurekkanum að svona blikka mig og segja, ég er búin að segja þetta. Þetta, allar þessar hugmyndur hans að manneskjan erum við bara einhver eins og Pink Floyd sögðu bara breaking the wall er það okkar hlutverk bara að taka þátt að vera í ykkur tannhjóli samfélagsins Panopticon Panopticon, gerum við Bentham þetta er alveg rosalega magnaðar kenningar en Flósi það sem ég vona að hafi komið út úr þessu spjalli okkar í 3 köflum er kannski bara örlítið meiri skilningur, örlítið meiri mildi hjá þeim sem að hafa hlustað og horta á okkur. Ég veit ekki hvort þínar heimsóknir hingað breyta einhverju stóru en ég vissum að dropinn hólar stein, hægt og rólega. Og mér finnst bara frábært að svo ég vitni aftur til doktorsins, Sigrúnar, sem ég ræddi við í síðustu viku. Hún segir að það sé mjög mikil opnun og vakning meðal íslensku þjóðarinnar áföll. Það lítur alveg að vera. Já. Óbóðslega fagnaði því. Er það ekki? Já. Og ég held ég nú minnst á þetta, og það eru nokkur hlaðvörp til dæmis sem við veitum sem eru að taka þetta fyrir, Já. Ég fór til hennar Kittu Sarfdal sem er með hlaðvarpið Fullorðins og við töluðum með nákvæmlega þessa sömu hluti. Og svo er hlaðvarpið hlusta ofta á sem heitir Kvíðakastið, frábært nafn og þar hefur verið talað þunglindi og áföll og allt svoleiðis og það er greinilegt að við eigum heilmikið af fagaðilum sem hafa mikinn áhuga á þessu og ég hugsa þetta svo rétt, það er nú ansi gott en nú leiða þessi opnun eiga sér stað þá finnst mér en kerfið er ennþá ekki alveg með okkur í liði ef við ætlum að fara að opna á þetta og taka fyrir þetta vandamál og hætta að dæma fólk ég þoli það ekki að einstaklingarnir séu kannski komni lengra en kerfið mér líður ofta eins og hugur minn og heili sé ekki alltaf að vinna saman Nei, svo er það líka en það kann að vera kerfið sé ennþá það er náttúrulega svifa seinna til breytinga heldur en mannsögur Já og það þurfa alltaf að vera ákveðnar aðstæður í samfélaginu kannski til þess að til að geta bara hafa kannski þarf að hafa bara réttu aðstæðunar til að geta sinnt þessu Ég man alltaf hvað ég var að hlusta á BBC og það var viðtal við úkraínska konu sem var félagsfræðingur og svona feministi, hún var að tala feminisma í Úkraínu og sagði það hefði verið alveg heilmikil umræða feminisma í Úkraínu og sérstaklega og í Kív og svona, hún var alveg vön því en svo kemur hún þarna á stríðssvæðið og þar eru bara 2 hlutverk það er eða barátta það er ekkert annað og konur eru mestmætnis í og karlmennir verða að berjast það er ekkert spurningum ég er nú ekki alveg til í það verja föðurlandið og þá bara hættir öll þessi umræða það er bara ekki pláss fyrir það þegar þetta farið að snúast bara eitthvað svona afkomu bara og komast af höfum ekki verið aldrei heppin bara á Íslandi að hafa getað leyft okkur svona lúxus að ræðum eitthvað annað en bara þessa hörðu afkomu sem mann heyrir á þegar Theodór Friðriksson er að tala þetta snýst allt þetta, hann er ekki svo eini sem er að berjast í bökkum, það er nánast öll þjóðin hvert sem hann kemur og fer, það er bara búa allir ægilegri fátækt og ég mæli eindriði með bókinni Í verum eftir Theodór Friðriksson það er Ég ætla að lesa hana alveg mögnu
Flósi, ég þakka þér kærlega fyrir. Takk fyrir að bjóða mér. Já, bara búið að vera frábært að læra lífið með þér í þessum 3 þáttum sem við höfum gert. 3 er þá lokið í bili. Ég óska þér allsins besta í framtíðinni. Takk kærlega fyrir sömuleiðis. Takk. Og áfram göngu við göttuna, kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli eftir andartak. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við heyrum á vaxandi átökum í heiminum tengdum kynþáttahyggju. Vond þróun í Bandaríkjunum sem dæmi og við höfum líka fengið gesti til okkar hingað á samstöðinni sem segja að þeir, fólk af erlendu bergi brotið, finni fyrir vaxandi andúð. En á einhverjum sviðum dettur manni líka í hug að ungt fólk hafi nú kannski sjaldan eða aldrei verið víðsýnna eða betra en nú og spurning hvort það vekur nú svona nýjar vonir. En hún er komin hingað til mín, hún Sóley Smáradóttir, sem stefnir að því að klára framhaldsstig á fiðlu innan skams. Til hamingju með það, Sóley. Sko, ég hef mikið áhuga á tónlist og hvað ertu, 19 ára gömul eða? Ég er að verða 19 2. apríl. Og hvað ertu búin að spila á fiðluna lengi? Bara síðan ég var 4 ára, sko. Já, 15 ára á þessu 19. Svo sannarlega. Það er magnað. Dálítið, ég trúði ég alla sjálf. Nei, verður ekki stolt af sjálfrið þér að sjá Hilla undir þennan áfanga? Jú, það er alveg rosalegt að geta hort yfir einhvern veginn svona ferilinn, en ég myndi valla ferill þegar maður er svona ungur. En samt, bara hvað maður er búin að gera mikið og fá að læra hjá mörgum og í mörgum löndum, það er bara, þessi reynsla er eitthvað sem er algjörlega ómissandi og ég held ég muni aldrei gleyma þessu. Já, þannig að tónlistin hefur veittið tækifæri til að fara út fyrir landsteinana. Algjörlega. Og þannig að þú ert búin að mennta þig ekki bara í músíkinni með þessum ferðum út fyrir landsteinana. Það er bara okkur öllum svo hollt að komast til útlanda, kynnast öðrum menningarheimum. Svo sannarlega. Ertu Suzuki-nemandi? Ég er. Já. Stoltur Suzuki-nemandi. Já, stoltur Suzuki-nemandi. Var Suzuki-nemandi í örugglega cirka 12 ár, sko. Já. Alveg mjög lengi. Fyrir hlustendur og áhorfendur sem ekki vita hvers konar aðferð það er, gætirðu lýst Suzuki-náminu í örfáum orðum? Ég gæti sagt að Suzuki-námið er það beinir dálítið að því að sko foreldri og barn læri saman á hljóðfæri. En að foreldri fylgir alltaf barnin í tíma, situr alltaf með í tímum og fær síðan líka grípa hljóðfæri og færst síðan sjálft að spila. Til þess að læra líka hvað barnið að vera að gera svo að það sé alltaf eftirfylgni heima, sko. Einmitt. Þannig að það verður fleiri en eitt kennari, það er bara... Já, ég fengi... Mamma hefur verið kennari bara alla tíð, sko. Já. Með mörgum öðrum. Já, einmitt. Eignaðistu snemma eftir því sem að þú varst færar á fiðluna og hlustaðir meira og meira á klassíska tónlist. Ég veit út mjög vel að þér í klassískri tónlist. Þú ert búin að setja rosa tími að hlusta músík og pæla mikið í músík. En eignaðistu snemma einhver svona uppáhalds tónskáld hjá þessum stóru stærstu sem að sérhvert mannsbarn þekkir? Ég held að það hafi verið Bach. Já. Bara algjörlega frá svona, sko, frá 13 ára þegar Víkingur Heiðar kom með sína Bach-plötu. Já. Þá hefur Bach bara ekki farið skrefinu frá mér, sko. Ég hef bara alltaf verið með Bach við hliðan á mér og hef hlustað síðan á Bach nær því bara alla daga. Frábært. Mattheusa Passíuna hlusta ég bara alveg ef ég er alveg búr skólanum til dæmis. Já. Þá er ég bara með hann í eyrunum eða
fiðlu, sjónuturnar og partíturnar eða selló. Ég hefði stutt á selló, hlusta á alla selló og partíturnar og endalaust, sko. Æður líka á selló? Já, ég hef eftir á píanó, selló og fiðlu. Já. Og stundum allt á sama tíma. Vá. En þú útskrifast með fiðluleikin sem... Já. Hvað er það við tónlist Bach? Sem að heilla mig þá, eða? Vá, allt. Það er bara... Bach er eitthvað sem ég finn ekkert að. Það er, ég get aldrei sagt það þannig. Það eru sum tónskáld sem að mér finnst aldrei svona erfitt að hlusta á eða hef ekki þolinmæðina í að hlusta á heilt tónverk þótt að sé 15 mínútur eða eitthvað svona. Þegar ég finn alltaf eitthvað að, alltaf eitthvað svona smá spenna hér sem að mér finnst aldrei óþægileg, en Bach, hann er svo fjölbreyttur, sko, en samt án þess, ég missi aldrei athygli. Ég er alltaf að heyra eitthvað nýtt og ég get hlusta á sama verki 300 sinnum og ég held ég að við örugglega gert það marga oft. Finna alltaf eitthvað nýtt. Og sérstaklega ef ég er sjálf að spila Bach. Ég er aldrei þreytt á því að vinna hann. Ég hef örugglega verið með sama verki núna í 3 ár sem ég spila allavega einu sinni í viku. Alltaf. Og ég finn alltaf eitthvað nýtt. Þótt að sé bara sömu 10 taktarnir. Finn alltaf eitthvað nýtt að þeim. Mér finnst það bara svo æðislegt eitthvað. Hvað maður getur sett svona sinn persónulega stíl í Bach án þess að því hann svo þetta heilagur, sko, maður fer ekkert út fyrir ramman sjálfan, en samt hvað er hægt að finna mikið innan þessu litla ramma, sko. Hann gefur þér líka svo mikið rými, hann er ekkert að segja mikið hvernig þú er að Akkurat, það er mjög lítið skrifað, þetta er á barokktímunum, það sem er ekki skrifað, sko, mikið inn í nóturnar sjálfar. Þannig þegar eitthvað er skrifað, þá er það alveg eitthvað svona rosalega spennandi. Það alveg tekur maður eftir bara, vá, hann vil sérstaklega hafa þetta. Þannig, ég veist alltaf ógeðslega gaman. Þannig ég álíkta að þegar þú kemur fram í Hörpu á loka tónleikunum þínum, klárar framhaldsstigið sem er gamla 8. stigið fyrir þá sem eru eldri og þekkja það betur, að þá verði Bach á efniskránni. Alveg klárlega. Það verður spennandi. Við erum komin til þess að segja nokkur orðum rasisma líka og en ég ætla svona að reyna kannski að tengja bakgrunnin í músikinni og listinni að einhverju leiti við, ef okkur tekst það hérna á eftir, við, sem sagt, þú andæfir því ekki neitt, þú ert sammála því eða hvað, að rasismi er vaxandi megin. Nú spyr ég bæði utanlandsinn og innan, eða hvernig upplifir þú það? Já, mér finnst ég taka eftir auknum rasisma allavega hér á landi, get ég sagt. Og síðan eru þetta bara einhvern veginn svona aukin andúð gagnvart sérstökum kynþáttum bara á heimsvísu. En ég get sagt persónulega að það snerti mig hér, sko, á Íslandi. Alveg klárlega. Já. Er sem sagt erfiðar að vera þú hér, núna? En til dæmis fyrir 2 eða 5 ára? Nei, ég held að sé ekki erfiðara. Nei, það er þó gott. Já, það er svona, ég hef aldrei fundið hvar ég stend og það eru auðvitað ekki allir sem hafa mögulegt að hugra ekki að þóra koma og segja bara hvað þeim finnst, sko. Þannig ég þóra við að það eru örugglega miklu erfiðara fyrir einhvern sem er hræddari við að koma fram og segja hverju hann lendir í eða eitthvað svona. Já. Þú hefur náttúrulega, þú varst kannski ekkit rosalega gömul þegar fjölmiðlar kölluðu þið fyrst til og hringdu í þig að það er samband og spurði, ert þú til að taka þátt í umræðu um rasisma? Er það ekki rétt til getið hjá mér? Jú, ég held að mitt fyrsta viðtal sem ég man eftir sem var sérstaklega um rasisma hafi verið í grunnskóla, þannig þá er ég held ég hafi verið 14-15 ára, eitthvað svona. Já. Ég held að stemmi. Einu sinni manni eftir er hjá Elínu Hirst á Hringbraut. Já, það er bara sama árið. Já. Þannig að það er í cirka 15 ára. Já. Það er svo mikilvægt fyrir okkur sem erum að miklu leyti eins í útliti að heyra þína rödd. Og hérna, en finnst þér sko, ertu ekki semst að upplifa leiðinda athugasemdir eða? Jú,
Ég reyndar upplifið það alveg oftar en maður heldur, sko. Er það? Frekar heldur það séu eitthvað svona, sko, að sé öskraðum út á götu, skilju. Já. Þetta er auðvitað bara að maður labbar inn á veitingastað og þá ég tala við fólki á undan mér á íslensku og síðan við mig á ensku. Þetta er svona algjörlega óþarfa ummæli einhvern veginn. Já. Og ég get tekið dæmi um það að ég fór með, sem ég fannst mjög fyndið, ég fór með pabba mínum á fund í nýsköpunarráðuneytinu bara fyrir stuttu. Okay. Og þar satt öryggisverður sem að bað pabba mínum skilríki og talaði við hann á íslensku. Og ég hafði sko staðið við hliðina á pabba mínum allan tíman og talaði við hann átt heilt samtal á íslensku fyrir framan öryggisverðin. Spyr pabba mínum skilríki og pabba, það er minnsta mál. Og síðan byrði hann mig skilríki og kynnir sig þá á ensku og byrði mig skilríki. Og þá horfi ég bara á hann og ég segi, já, talar þú ekki íslensku? Eftir að hann er nýbúin að afgreiða pabba minn á íslensku. Og þá kom hann með það svara, hann hélt að ég hefði sagt við hann hæ á ensku. Og ég dálítið svona, ég hélst að ég hefði sagt hæ á ensku, segiru. Og hann alveg, já, mér bara heyrðist þá og ég segi, hæ, er þetta ekki sama, skilur við, blæbriðin eitthvað öðruvísi í orðinu eða skilur, þetta er svo bókstaflega sama orði, hvernig við heilsum á íslensku og ensku, en mér fannst þetta er svona, maður lendir í svona dálítið mikið. Og ég er mjög rætt með að skilja hvers vegna, því að ég meina, ef þú ert í þjónustustarfi þá bara heilsaðu manneskinu á íslensku, við erum á Íslandi og við þurfum að varðveita tungumálið og allt sem að snýst í kringum það. Já, bara frábær punktur, sko. Og augljóslega svona eftir á skýring hjá öryggisverðinum að reyna að bjarga sér. Akkurat. En einmitt það er þessi vísa verður aldrei oft kveðin að það er bara lang einfaldast að við tölum íslensku við allt fólk. Að við byrjum þar. Akkurat. Já. Það er ekki allir sem að átta sig á því. Ég held að sumir sko haldi að þeir sé að gera fólki greiða með því að byrja á enskunni. Akkurat. Sem þú upplifir sem ákveðna, hvað maður að segja? Bara áreiti. Aðgreiningu. Já, dálítið mikla, sko. Já, akkurat. En hefur sagaðinn hér á Ísland, þetta er náttúrulega landtækifærin á mörgu leiti? Svo sannarlega. Og við höfum sum okkar vita þína frumsögu, ef maður getur sagt sem svo. Þú ert í Tógó. Og hvernig var þetta þú bara fannst? Já, ég var sem sagt sagan eins og ég hafi verið borin út. Já. Og ég er fundin við svona Árabakka. Já. Og þar voru strákar að veiða. Já. Sem að sjá einhvern svona böggul liggja og þeir fara og taka mig og fara með mig á lögreglustöð. Þar kannast enginn við barnið. Þannig þá er ég sett á barnaheimili. Og þaðan er ég síðan sett í fóstur. Og þá hafði mamma mín setið við hliðina á konu í flugvél árinu áður, eða 2 árum áður en ég fæðist, sko. Og þá hafði mamma átt þetta samtal hvað hana langaði ofboðslega mikið ættleiða barn frá Tógó. Og síðan allt í 2 árum setna gerist þetta kraftaverk að ég er fundin og ég er akkurat sett í fóstur hjá þeirri konu sem að mamma satt við hliðina. Já. Þannig þá var hringt til Íslands. Hún rifjar upp, mann eftir mömmuðin rifjar upp þessi ummæli og hringir. Wow. Þessar tilviljanir, hvað? Þetta er bara ótrúlega að segja. Ég trúi nefn alla sjálf, sko, að ég hafi einhvern veginn verið fundin á Árabakka og síðan enda á Íslandi sem ég bara tel mig vera heppnaðustu mannesku í heimi. Hversin sem ég hugsa þess að segja. Minnir mann svolítið á Móses? Já, ég var kallið Mósetta. Mósetta? Já, þeim fannst þetta svo líkt, sko. Wow. Og hér sem sagt hefurðu upplifað ánægjulega ævi? Já. Já. En alltaf að einhverju leyti fundið líka fyrir því að þú værir aðeins öðruvísi? Alveg klárlega. Já. Ég var að tala um unga fólkið áðan. Stundum finnst mér eins og það sé lengra komið í víðsýni. Er það svo? Ég veit ekki
hvort það sé hægt að segja það, sko. Nei. Það stór hópur svona yngri kynslóðunar sem að fá það svona dálítið bakslag í því að samþykja samfélagi eins og það núna, sko. Ég að sjá mjög stóra sveiflu hjá ungum strákum, til dæmis. Þeir eru orðnir hrifnir á miðflokknum. Já. Og þá spyr ég bara hvers vegna og þá það vegna útlendingamála og þeir styðja það fólk, útlendingar séu bara sendir úr landi og ég svona ég var mjög erfitt með að skilja það hvaðan þetta hatur kemur, sko. Já. Fáfræði, ótti. Já, alveg klárlega. Já. Einmitt. Það er ekki alltaf auðvelt að skilja það hvað keyrir fólk áfram í því að ráðast að tilteknum hópum. Saga heimsins á einhverjum tímapunkti hamast gegn samkynhneigðu fólki. Sumir hafa rifjað upp að það var mjög mikið landúð gagnvart öryrkjum hérna á Íslandi. Ekkert fyrir svo mörgum árum. Akkurat. Það var eitthvað hnappur sem var bara hægt að klaga öryrkjan. Já. Merkilegt. Já. Þannig að það fylgðist alltaf vera sem ráðandi mainströmsöfl, þau finni sér eitthvað til þess að sparka í. Já. Já. Hvað með listina? Þú varst að segja áðan að þú hefur farið oft út fyrir landsteinan, en það er náttúrulega sérlega efnilegur fiðluleikari og vakti snemma athygli sem slík og ég þekki ekki hvort þú varst jafn góð á sellóið. Já, nei. Nei. Það var bara stutt tímabil, sko. Það var bara stutt tímabil. En hvernig er þessi klassíski heimur bara út frá húðlit? Vá. Ég pældi aldrei mikið út í húðlit, sko. Bara þess að ég var hérna á Íslandi og ég var dálítið ung bara og síðan auðvitað því eldri sem ég var það meira ábyrgandi hversu öðruvísi ég var. En eins og í tónlistinni þá tók ég ekkert eftir þessu fyrir nokkrum árum síðan, sko. Okay. Af því ég bara verið dálítið mikið fiðlan og ég fiðlan og ég alltaf bara æfa mig og eitthvað svona. En síðan þegar maður byrjar að fara síðan, akkurat eins og segja, til útlanda og ég sé ólíkt fólk og þá alveg bara, ég hef aldrei séð einhvern annan dökkan á hörund spila fiðlu. Í alvöru? Það bara aldrei. Er það ennþá bara þannig? Ég hafði aldrei séð það, sko. Já, en síðan allt inni fer ég út og það alveg bara eitthvað, þannig er líka einhver sem er dökkur að spila fiðlu. Það bara hvarflaði ekki af mér að væri einhver annar sem væri dökkur að spila fiðlu. Þetta væri bara eitthvað óbúslega klassískt hvítt eitthvað og að því ég væri á Íslandi þá væri ég að spila fiðlu. En já, þegar ég sá fólk að öðrum kynþætti spila á klassísk hljóðfæri það er bara óbúslega stutt síðan það var, sko. Og mér finnst það bara eitthvað ennþá merkilegt hvað ég seina uppgöða það af því að síðan þetta ég veit til dæmis ekki af hverju það er mögulega því að það séu færri bara eitthvað neinn af öðrum húðlit að spila á klassísk hljóðfæri en þeir sem að fá svona þetta spotlight, sko. Já. Þar er ég ekki að sjá mikið af fólki sem er dökkt á hörund, til dæmis. Nei. Að sé ennþá svona dálítið hvít stemning í... Algjörlega. Því að klassísk tónlist er náttúrulega bara svona... Þetta var bara svona fyrir hvíta ríka fólkið, skiljur og bara var dálítið síðan alltaf, sko. Já. Svona Evrópu. Og ég meina að það er bara einhvern veginn núna upplýsandi einhvern veginn svona koma keppnir fyrir fólk af öðrum kynþætti og þá er þetta bara fyrir fólk af öðrum kynþætti og mér finnst þetta bara þetta er að koma núna, sko, 2006 og svona örugglega einhverjum nokkrum árum áður en mér finnst þetta dálítið nýtt, sko. Og mér fannst það alveg merkilegt hvernig svona horfandi tilbaka þá var ég alltaf, ef ég var að keppa hérna heima þá var ég alltaf einhvern veginn eina dökka, skiljur, en ég pældi aldrei í því af því að ég tengdi aldrei húðlit við hljóðfærið mitt það var bara alltaf það sem spilaði best. Í fullkomnum heimi erum við öll litblind.
Já. Og því ætti það skipta okkur máli hvernig við erum á litin. Akkurat. En sko, af því ég veit að þú hefur haft áhuga á hljómsveitastjórnun og ég veit að þú ert ansi góð í því. Já, svona. Og ef við tökum 100-150 symfóníuhljómsveitir í heiminum, hvað heldur að margir svartir stjórnendur séu þar? Það eru sko, það er ekki margir. Nei. Það eru bara til að fáir, myndi ég segja. Já. Og ég veit ekki af hverju. Það er bara ekki hugmynd. Hvað þetta sé bara áhugaleysi eða eitthvað svona. Já. Eða bara, þetta er auðvitað eftir hvernig samfélagi við erum að alast upp í. Já. Þetta var bara sett á fiðlu. Já. En það er kannski ekki þannig út í heimi. Nei. Heldur ástæðan sé svo að hvítir séu miklum meirihluta, já, reyndar náttúrulega mjög mikil vakning í Asíu og sterk bylgja þar og heldur þessi vegna þess að iðkendur séu meira þarna úr þessum hópum eða heldur að sé ennþá svolítið erfiðar að ná í gegn ef maður er ekki hvítur og helst úr einhverjum forréttinda hópi í klassíkinni? Ég veit það ekki. Nei. Ég held að þetta sé mögulega iðkendur séu akkurat eins og segir í Asíu. Þar eru þetta alveg svona stráng hefðbundi að æfa hljóðfæri, daldið sko byrja ofboðslega snemma og eru orðin rosalega tæknilega fær bara við 10 ára aldur sko. Já. En það er daldið ég tek ekki beinleinis eftir því. Mér finnst ég ekki ferðast svona allan heim sko. Maður fréttir ekkert eins mikið af því en eins og það sé bara svona sér tiltekinn hópur sem að sé það og haldið sér bara einhvern veginn á sínum stað og keppi við hvort annað. Já. Og síðan séu sko nokkri sem að rísa upp úr og þá fara þeir að keppa út allan heim og þá þekkir maður þau nöfn svona aðeins. Já. Þetta er auðvitað viðkvæm og erfið umræða. Finnst þér erfitt að ræða þetta á þessum nótum sem ég er að spyrja þig? Nei, ég held að sé bara virkilega hollt og þörf. Það er ekki hægt að tipla tánum í kringum svona mál, sérstaklega. Þannig, mér finnst það bara gott að taka þessa umræðu og bara helst eins ofta maður getur, svo fólk virkilega bara heyri hvað sé í gangi. Já, en þú nefndir það áðan og ég sammála því að það þarf hugrekki til þess að stíga fram. Af hverju er þetta svona hugrekk? Ég veit það ekki. Ég held að það sé svona ég held að ég hafi einhvern tíma sko tímapunkti fengið nóg og þá hafði ég bara sagt bara komið gott og síðan maður horfir auðvitað alltaf í kringum sig svona hver er til í að bjarga manni en ég meina í þessari umræðu þá er ég alltaf ein þá er maður þá segir ég verð bara að gera það sjálf bara hver annar ætlar að gera þetta og þá auðvitað bara ef það var hringt í mig til þess að tala eitthvað í kringum rasismi eða fordóma þá sagði ég bara já því að hver annar ætlar að taka slaginn síðan eftir ég hef byrjað að tala svona opinberlega þá hef ég fengið bara fullt af ummælum og kveðjum sem að segja bara vá ég hef ekki haft hugrekki til þess að tala þetta og bara þakklátt mér fyrir að gera það sko þannig ég meina þetta er ekki bara fyrir mig sko eins og fólk heldur stundum að því að ég sé oftast að tala eða eitthvað svona þetta er bara ég ger þetta fyrir annað fólk sko. Alveg trúi ég því 100%. Er eitthvað sem ég langar til þess að segja að lokum, bara svona heilt yfir þessi mál? Bara lærum að samþykja hvort annað eins og við séum og hættum þessu hatri. Það er svo óþarfa eitthvað. Við þurfum bara svo alls ekki á því að halda og sérstaklega við erum svo lítið samfélag og við þekkjum alla. Bara eins og Reykjavík, þú þekkir fólki í Krónunni, skilur og fólki fyrir norðan, þekkir allt fólki á norðan og einhvern veginn svona það bara við getum ekki verið í stríði við hvort annað þegar við erum svona lítið samfélag það bara, ég skil ekki hvernig það er hægt og ég skil ekki hvernig við höfum einhvern veginn orkunni að vera að halda í áfram þannig lærum bara að samþykja hvort annað og það bara kemur eitthvað fallegt út úr þessu Mikilvæg skilabóð, kæra þakki fyrir
fyrir spjallið, Sóley Smáradóttir, og Takk gangið fyrir þér vel. Ég ætla að reyna að komast í hörpuna og hlusta á þig þegar þú Já, 18. útskrifast. apríl. 18. apríl. Klukkan 12:30, það er bara öllum velkomið. Já. Mínir, ég held að þetta verði mínir síðustu svona aðal fiðlu einleikstónleikar. Síðustu? Já. Ég held ekki áfram með minn fiðlu einleiksferil. Nei. En ég mun alltaf spila á fiðlu. Já. Þetta ég ekki að henda fiðlunni, hún fyrir ekki neitt. Hún ennþá bara límd við mig eins og handleikurinn á mér. Hún bara framlegging af mér og hefur alltaf verið síðan ég var 4 ára. Það er dásamlegt. En ertu enn opin fyrir tónlistarstjórnun? Já. Ég held að hún bara muni koma og ég mun grípa hana einhvern tímann. Já. Ég ætlaði reyndir að segja hljómsveitarstjórnun en hérna, Já. Það er bara frábært. Það verður spennandi að fylgjast með þér, Sóley. Gangið þér vel. Takk fyrir. Og eftir andartak ætlum við að skipta yfir í, maður má segja þessi ákveðin tegundalist, tengist meira leiklistinni en ekki fara langt. Við höldum áfram eftir andartak. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Ég ræk augun í framtak daginn sem ég held að kalla segðu þína sögu, hvernig maður vekur til dæmis tilfinningu hjá öðrum með frásögn, og ég var að hugsa storytelling eða það að segja sögu sem stílbragð til þess að miðla merkingu og hafa áhrif, og ég var spenntur að fá að vita meira, og hún er komin til mín hingað fjölllista konan Unnur Elisabeth Gunnarsdóttir. Vertu velkomin. Takk, innilega. Virkilega gaman að fá þig. Já. Þess að ræða þetta fyrirbæri, segðu þína sögu. Er þetta þín hugmynd eða? Heyrðu, þetta kemur frá Steinari Júl, samstarfsmanni mínum. Já. Hann hefur samband við mig og með þessa hugmynd, að því að hann vissi að ég hefði mikinn áhuga á frásagnarlist og það að miðla sögum, bara í gegnum listformið, og hef mikið staðið á sviði og miðla sögum og búið til leikrit og ýmislegt. Og sungið sögur. Og sungið sögur og búið til söngleiki og allt út frá sögum, sönnum sögum. Og þannig að hann hefur samband við mig bara síðasta sumar og spyr hvort að ég væri til í að stjórna þessu námskeið með honum. Og þetta er sérst námskeið í frásagnarlist. Og mér finnst þetta svo frábær hugmynd. Þá var hann búin að vera að skoða þetta rosalega mikið, sjálfur búin að fara fullt af námskeiðum og búin að vera að skoða moth storytelling sem er orðið rosa stórt bæði í Breitlandi og Bandaríkjunum, og þar fyllast heilu hallirnar af svona viðburðum þar sem að fólk kemur og hlustar á aðra, fara með sögur. Það er kannski ekki allir sem vita hvað átt við með moth. Nei, þetta er einmitt bara þetta skoða, þetta er einmitt á Spotify. Já. Það er þetta skrifa bara moth og þar moth storytelling, og þar getur við hlustað bara á ógrynni sagna frá fólki, og þetta er allt fólk sem er búið að fara á námskeið og er sem sagt búið að fá leikstjórn í gegnum þessar sönnu sögur sem við flytja. Og það er með þess að keppt í þessu. Já. En við viljum ekki fara þangað, alls ekki því að við viljum ekki fara inn í keppnisandan að þetta verður einhvern veginn að koma frá hjartanu en þetta er búið að ganga alveg svakalega vel. Já. Að því að við Íslendingar elskum sögur og hlusta á sögur. Já. Og höfum greinilega frá mörgu að segja. Já, og hvar eru þessi námskeið og við hvaða staðir segir? Við erum sem sagt bara með, þetta eru 6 vikna námskeið og síðan höldum við alltaf svona loka viðburði í Tjarnarbíó. Þar sem við höfum opið húsa sem fólk getur keypt sig inn og horft á þessar sögur eða hlustað og hort, já. Og þá hefur orðið þróun hjá þeim sem að mætti 6 vikum fyrr. Já,
Og þetta er alveg ríkilega skemmtilegt að því maður sér svo mikinn mun og bara fólkið bara stækkar og stækkar með hverju skiptinu, meira sjálfstraust og og sumir vilja meina þetta sé svona líka eins og að fara í ákveðna þerapíu að koma í þetta námskeið, það er mjög mikið talað um það á námskeiðinu sko, að því þú ert náttúrulega, þetta er mikil opinberun, þú ert alltaf að segja sannar sögur úr þínu lífi. Berskjaldandi. Þetta er berskjaldandi, algjörlega. Og ég hef náttúrulega mjög mikið áhuga á því, í minni listsköpun líka, að nota sannleikan og já, þannig að þetta er bara búið að vera ótrúlega lærdómsríkt og skemmtilegt að fylgjast með fólkinu einhvern veginn blómstra í þessu námskeiði sko. Þannig að ef ég myndi skrá mig á svona námskeiði yrði ég að draga upp raunverulega þætti úr eigin lífi og tala um það? Já, það er sem sagt aðalreglan. Þetta verður að vera sönn saga úr þínu lífi í fyrstu persónu. Og þarf hún að vera viðkvæm eða getur það verið hvað sem Við erum með alls konar þemu í námskeiðinu en við viljum aldrei að fólk stíja á svið með eitthvað tráma sem að þau eftir að leysa úr. Það er bara stór regla hjá okkur að bara fólk verður að vera búin að vinna sig í gegnum að ef við vil deila einhverju erfiðri sögu úr lífinu. En þetta eru vissilega svona tilfinningaþrungnar oft sögur sko, en fólk getur mjög mismundi. Sumir eru að vinna mikið með húmor, gera grína sjálfum sér og segja frá einhverjum óhöpum í lífinu eða eitthvað svoleiðis, en svo eru margir sem fara alveg bara beint inn í hjartað og maður heyrir alveg fólk svona sniffa út í sal og svona sem hlustar. Fólk sem hefur kannski bara beðið eftir tækifærinu. Já, og svo kannski þróast þetta meira, þú veist, með fólk sem hefur mætt þeim langar kannski jafnvel að þróa sögunni sinna ennþá lengra fyrir stærra svið eða það er ýmislegt búið að eiga sér stað einhvern veginn. Færðu fólk úr ólíkum atvinnugreinum sem er kannski að leita að einhverju ólíku? Herðu, þetta er það sem er búið að vera mest, sko, minnst þetta búið að vera svo áhugavert. Að því ég bjóst einhvern veginn við því að svona allavega fyrstum sinn þegar maður að kynna eitthvað svona nýtt konsept að myndi koma, þú veist, aðalega fólk sem er kannski vant að vera á sviði, sem myndi þóra að fara inn í eitthvað svona nýtt. En við erum búin að vera að fá fólk úr öllum geirum á öllum aldri og eiginlega bara minnst listafólk eða fólk sem er vantast í á svið. Það er bara miklu, bara mjög fáir. Hvað með kynjaskiptinguna? Það er svona oftast auðvitað konur duglegir að sækja námskeið eins og alltaf. Nú við haldum mjög mörg námskeið en það er oftast konur sem sækja þau en það er búið ótrúlega skemmtilegt að nú eru karlmenninni farin að láta sjá sig. Þannig að eins og núna, það er viðburður í kvöld í Tjarnarbíó og við tökum bara 8 manns á hvert námskeið sko og það eru 3 karlmenn þannig að þetta er svona, þetta er að breytast. Hjálmar í Grit, er hann ekki einnæra í kvöld? Jú, hann kemur fram í kvöld sko. Það var nefnilega tilvílun að ég sá á Facebook síðunni hans eitthvað þetta. Já, einmitt. Það ákvaði ég að hafa samband við þig. Já, hann er með frábæra sögu í kvöld sko. Er það ekki? Jú, alveg ekki það. Og sem sagt, ef ég væri endurskoðandi, þá er kannski ekkit ólíklegt ég sé að leita eftir kannski bara auknu sjálfstrausti í minni vinnu við að tala við aðra endurskoðendur. Bara algjörlega, þetta er þú veist fyrir fólk sem er kannski vill líka bara þjálfa sig í einmitt að halda fyrirlestra eða þú veist koma fram, þetta er svona mikil þjálfun í framkomu, að fá hlustun og og bara auka sjálfstraustið og það eru mjög margir sem eru komnir á er orðin 67 ára, það eru nokkrir búin að koma til okkar sem eru komnir á ellilífeyri og mér finnst það svo geggjað og aðdánavert, þetta er náttúrulega fólk sem hefur frá mjög miklu að segja og að henda sér svona út í djúpilauna, kannski fólk sem hefur aldrei áður stíðið á svið og er bara að blómstra þarna sko. Það fólk er þá ekki endilega á þessu námskeið til að auka virði sitt sem fyrirlesara eða... Nei, bara svona einhvern veginn, mér finnst eins og þau sé að tala bara að halda áfram, að stækka sig og þóra og bæta einhverju við sig og hafa gaman og þetta er náttúrulega ótrúlega skemmtilegt sko, mikið hlegið og það myndast eitthvað svona svo falleg stemning innan svona hóp. Þetta verður svona svolítið náin stemning af því að þannig eru allir mættir til þess að segja sannar sögur og það er ekki síst skemmtilegt að sko sitja og hlusta og það er eiginlega ótrúlega lærdómsríkt líka, svona stór partur af þessu námskeið er að hlusta á hina að segja frá og byrja að geta svona að lesið í sögurnar og séð hvað mætti fara betur til að styrkja söguna og framsögnina og svo les. Eitt af því sem að vakti athygli mína og leiti til þess að ég baði að koma einhver ára þetta er að ég vann árabil starf
svona sem opinber starfsmæður þar sem ég sótti gríðarlegan fjölda ráðstefnum og oft út allan heim og löngum fundum og ég tók snemma eftir því að það voru kannski 10 eða 12 erindi á einhverju ráðstefnu utan landsteinana og eitt náði í gegn bara 9 fjallu einhvern veginn á milli skips og bryggju. Þetta voru þurrar upptalningar á staðreyndum. Akkurat. Fyrirlesarinn var þurr, hann kannski óöruggur líka, sem að bætti ekki úr skák. Akkurat. Og svo einmitt kannski bara einhver einmanneskja sem að neglir salinn, oftar en ekki, með því að segja sög. Akkurat. Það er nefnilega þannig sem hún nær til fólks og líka þú nærð sko einhvern veginn að opna þess örlítið tilfinningarlega, þá ertu strax komin inn hjá fólki. Ef þú opnar fyrir eitthvað frá sjálfum þér. Þá verður tengingin. Já, þá kemur tengingin, eitthvað svona samanleg tenging og þá ertu búin að ná fólkinu á þitt band. Þannig að þegar ég berskjalda mig fyrir þér, þá og þú ert út í sal, þá eru aukna líkur á að þú berskjaldir þig líka. Akkurat. Gagvart mér. Er það ekki einhvern veginn þannig? Jú, og svo líka bara svona þurra staðreyndir, það er bara til að svæfa fólk, sko. Já. Það er bara rosalega erfitt að hlusta á það lengi, sko. Já. Og ef maður skapar tilfinningu, það var kennt í mínu fræðum á sínum tíma þegar ég var upplýsingafulltrúi umhverfisstofnunar og ég var alltaf að reyna að fá fólk til þess að breyta hegðun sinni vegna loftslagsvandans og alls konar mála. Fræðin segja, ef þú nærið að búa til tilfinningu utan skilabóðin sem þú átt að senda, þá stór eigur það líkurnar á árangri, á breyttri hegðun. Já, algjörlega. Og það meikar sens. Það meikar sens. Það meikar sens. Það meikar mikið sens. Bara algjörlega. Þetta er bara eins og leikhúsið. Já, en svo er það ekki bara sagan sem þú segir, það er hvernig þú segir hann. Einmitt. Og hvað alltaf og tempóið í sögunni og þú veist, það skiptir rosalega miklu máli að vera með tempóbreytingar. Já. Og það er oft rosalega gott að þú veist, opna með smá húmor, fá fólk aðeins til þess að hlæja því þá ertu búin að opna hjartað og svo getur þú stungið einhverjum erfiðum tilfinningum að eða þú veist, og þá ennþá meira færðu sterkari tengingum áhörendur. Akkurat. Þannig að það er sko, já, það er svo margt sem það er að huga að sko. Já. Hvað viltu segja með þessari sögu, hver er niðurstaða sögunar og náttúrulega upp að við skiptir mjög miklu máli hvernig þú ferð á stað, hvernig þú opnar, hvernig þú nærð áhorfendunum. Af því að við erum svo dómhörð og við erum í tímaþröng og þetta er erfiður og langur dagur. Akkurat. Og ef maður samþykir ekki viðkomandi strax. Bara við fyrstu sekundurnar. Já, akkurat. Þá er ekki víst að við gefum hún séns. Nei, það er bara þannig. Já. Þannig að upp að við skiptir rosalega miklu máli. Já. Þetta hefur til dæmis verið gerðar margar rannsóknir á viðmælendum í fréttaefni. Já. Sjónvarsfréttum til dæmis. Og við erum sko bara, þetta er bara svona splitt sekundur. Ég veist að náum við alltaf heilli sekundur. Einmitt. Þegar við sjáum andlitið að, það er einhverju leyti hvað hann segir og hvað hann ætlar að segja. En bara sko að samþykja andlitið, raddblægin er sjálfstraust þarna, er ekki sjálfstraust. Ef það er ekki sjálfstraust þá kannski er þetta erfið barátta hjá viðmælandanum og þetta gerist allt svo rosalega hratt. Já, alveg svakalega hratt. Þetta er náttúrulega mjög skeri í raun. Það er mjög skeri og verður svona alltaf verra og verra. Já, af því að það er svo mikið hraði og mikið tempó. Já, algjörlega. En þetta er einmitt bara þessi skrollmenning, þú veist, þetta er bara hálfsekund og fólk er bara nei, þetta er alveg. En hvernig ferðu að því að auka sjálfstraustið hjá þeim sem að kemur og hann langar að segja sögu, hann hefur sögu að segja, hann er með rétta persónuleikan en hann er svona fyrir eitthvað óstyrkur og þannig? Sko, þetta er náttúrulega margslungi, það er svona, mann kannski notar ýmsar aðferðir, en mér finnst bara rosalega gott í kennslu til dæmis, að sýna öllum hlýju og finna að þeir finni strax traust frá mér. Að það er náttúrulega bara mikilvægasti þátturinn að þau treysti mér og treysti okkur Steinari til dæmis. Og þannig að við búum alltaf til ofsalega gott umhverfi og förum alltaf í leiki í upphafi bara aðeins til þess að þau fatta að þau séu bara, þetta sé örugt rými og hér sé þetta treysta öllum. Þú veist, það er bara nummer 1, 2 og 3. Og síðan er það bara, þegar maður, þú veist, heyrir fólk segja söguna, þá byrjar maður svona hægt og rólega að leiðbeina þeim. Og það verður alltaf að vera uppbyggileg
gagnrýni sko. Svo að þið fari ekki bara í lás. Og hjálpar hver öðrum? Er feedback frá... Já, og það er ótrúlega skemmtilegt. Þannig að við opnum alltaf svona umræður eftir hverju sögu líka og þá geta allir sagt eitthvað. Og já, þetta er svo miklu skemmtilega en mig grunaði, sko. Ég trúi því alveg, sko. Já. Þarf að vera punch í sögum? Nei, alls ekki, sko. Að fer bara eftir, sko, sögunni. Sögur eru svo ólíkar. En ef þetta er, þú veist, saga sem er full af húmor, þá er ótrúlega gaman að hafa punch í sögunum. En ef þetta er kannski svona dramatískari saga, þá er það allt öðruvísi frásögn, sko. Já. En það þarf vissulega að vera í mitt þessar tempóbreytingar, mjög mikilvægar og pásurnar skipta rosalega miklu máli í frásögn. Af því þar færði meiri hlustun. Ef þú tala bara non-stop, alveg bara þá bara svæfir fólk. Þannig að það er rosa mikilvægt. Góð þögn á réttum stað er gulls ígildi. Já, nákvæmlega. Og hún getur haft svo svakaleg áhrif. Af því þá fær áhöröndin tækifæri til þess að melta og hugsa það sem þú varst að segja. Einmitt. Þannig að, já. Sko, hvað er það við frásagnarformið sem að kannski gæti átt sérlega vel við þjóðins og Íslendinga? Er það bara hefðin okkar líka? Já, náttúrulega held að sé samt ekki sko út allt, ekki bara hjá okkur Íslendingum, en við náttúrulega erum ofsalega, okkur finnst rosalega gaman að segja sögur og minni svo hugsa bara heitupotta stemninguna þar sem gömlu kallarnir hittast og ræða saman og segja sögur út í eitt. Þú veist, þetta er náttúrulega bara þekkt. Það er þessi sundlega menning sko. Já. Og fólki, okkur þykir náttúrulega ofsalega gaman að færa leikhús líka og það er náttúrulega bara, við erum að hlusta frásagnir þar. Já, og einu sinni vorum við mjög duglega að lesa. Einmitt. Og hlutfall skrifandi mjög hátt. Já, með við höfðatölu, já, algjörlega. Já. Þannig að það er vissulega mikill áhugi fyrir þessu sko, hér á þessu landi. Og svona menning og bakgrunnur og sagan hjálpar til. Við höfum áhuga ekki bara á að segja sögur, við höfum, af því að við tala heitapottin, við höfum líka áhuga á að hlusta á sögur. Já, og það eru náttúrulega podcast menningi núna, að fólk elskar hlusta á podcast og ég meina þetta er náttúrulega svolítið svipað því að þú mætir þarna á viðburð og þetta er nánast eins og sért svolítið að hlusta á podcast nema bara live. Já. Það er ótrúlega skemmtilegt. En þú og Steinar, þið starfsmenn þessa námskeiðis, er eins og hverjunur tilviljun að þið tvö stýrið þessu eða hafið þið sjálf, ef þú ræðir á persónulega nótuðinu, hefur þú farið í gegnum eitthvað svona þroskaferli áður eða var það bara eitthvað sem var innbyggt í menntun þína að... Ertu að minna tengt þess að frásögnum? Já. Ég er þess að búin að vera að læra í gegnum bara mitt nám sem, þú veist, ég fór í master í leiklist til dæmis og þar var það sem ég hef mestan áhuga á þar í rauninni var storytelling námskeið. Ég fór erlendis að læra. Já, og hvar lærðir þau námskeið? Já, Institute of Arts Barcelona. Já. Og alveg... Talar spænsku? Nei, þetta er á ensku. Þetta er á ensku? Já. Ég hef vildi að haft tíma til að læra spænskuna en ég var bara í skólanum allan sólarhringin og allt á ensku. Vá. En ótrúlega flott nám og þar var einmitt storytelling kurs sem var yfir allt árið og það var bara skemmtilegasti kursinu mér. Já. Af því að þar lærðum við þetta rosalega vel, fórum alveg vel onni í þetta og vorum alltaf að setja upp sýningar tengt þessu sko og alltaf að skrifa leikstir og setja á svið. Og ég hef bara alltaf haft rosalega gaman að því að skrifa og segja frá. Já. Þannig að ég held að þetta bara tengist alveg beint við hjartastöðuna mína sko. Já. Og þú veist, verkin sem ég hef sjálf sett á svið eru oftast út frá sannsögulegum atbyrnum annarkvort í mínu lífi eða upplýsingu sem við sækjum til annara. Já. Þannig að þetta er svona eitthvað sem ég hef virkilega mikinn áhuga á og svona heimildarleikhús og svo les. Þannig að já, þetta er svona það er ekkert kannski alveg tilviljun að Steinar hefur samband við mig af því hann náttúrulega sá sýningu eftir mig og hugsaði bara, þetta væri frábært kombo. Já. Þannig að, já.
Ég vildi að Steinar væri hérna sjálfur svo hann geti sagt svona, svara þessari spurningu sjálfur. Já, hann komst ekki á þessum tíma sem við spjöllum, bara svo maður segi frá því. Já. Það getur verið svolítið snúið fyrir okkur hér, starfsfólkið, að finna laus upptökuslott fyrir fleiri en einn í einu. Einmitt. Þannig að sko við erum kannski bara með einhverja eina stund lausa og þá þannig að það er bara svo það er sagt. Einmitt. Það hefur verið, ég sammála það hefur verið, en það er mjög fínt að hafa þig bara eina líka. Þú er bara mjög gaman að spjalla við þetta. En ef við tökum kannski aðeins líka, leikum okkur aðeins með svona faux pas eða hvernig maður klúðrar sögu. Já. Sem að er annars með efni við og gæti verið frábær. Getur við upplýst svona einhver mistök sem að fólk gerir? Það er, býtu nú við, hvað er maður að byrja í þessu? Það sem að fólki kannski stressaðast við er að frjósa á sviðinu og bara vera blanko og ekki vita neitt hvað á að segja. En það sem ég segi alltaf við fólk þá er bara, sko, það góða við þetta er sannsöguleg saga úr lífi einstaklinga. Og þau kunna þessa sögu náttúrulega langt best af því þetta er saga sem þau gengu í gegnum. Þannig þau munu alltaf geta að redda sér. Þó þau frjósi, þá getur alltaf krafsa sig einhvern veginn upp úr því af því að þú veist, þetta er þeirra saga. Já, einmitt. Og í rauninni, sko, já, ég veit það ekki, það hefur ekki gerst hingað til, sko, þannig ég er svona að hugsa hvað gæti einhvern veginn. En sko, þetta er spurningu hlutföll, maður má ekki deila of miklu, maður má ekki vera of persónulegur, maður má ekki fara, ég má til dæmis ekki segja sögu af konunni minni sem að geti skadað konunni mína. Akkurat, það er náttúrulega eitthvað sem við tökum alltaf vel fram, þetta verður að vera að saga þig út frá þínu sjónarhorni og við erum aldrei að segja sögu einhvers annars. Nei. Það er mjög mikilvægt, sko. Já. Þannig að það geta alveg verið sprengjusvæði þegar þú ert að ræða persónulega. Algjörlega, sko. Ég er náttúrulega sett upp svakalega berskjaldandi sýningu síðast ári sem ég skítrætt. Já. Og þar var ég að tala allt sem ég hræðist í lífinu og það er rosalega margt, sko, sem ég hef gengið í gegnum og þurfti einhvern veginn að komast yfir alls konar svona hræðslufóbíur, sko. Já. Og það er náttúrulega, sko, maður náttúrulega að segja frá ýmsu úr sínu lífu og þá þurfti maður virkilega að hugsa þetta, sko. Get ég deilt þessu? Þó þessi heilagur sannleikur. En er ég að fara stíga inn á eitthvað sprengjusvæði, sko, varandi að særa eitthvað í kringum mig eða, þú veist, þetta er alveg flókið, maður þarf alveg virkilega að kafa honi í þetta og hugsa. Hvað ertu komin langt í að losna við óttan? Heyrðu, ég er komin ansi langt, sko, en það er ennþá nokkrir óttar sem eru þarna, sko. Og það er til dæmis vindóttin og sem er ótrúlega óhentugt af því við búum á Íslandi. Já, vindóttin. Ég er með svona svaðalega fóbíu við mikinn vind. Og ég held, sko, í alvörunni alltaf, ef að vindurinn blæs framan í mig, þá held ég alltaf að ég muni kapna. Já. Og heilin bara heldur það í alvörunni, sko. Ég þarf verið að fara í einhverja svona einhverja þerapíu út af þessu, sko. Að þetta er bara eitthvað sem ég bara frá Barsæ, sko, að því ég var alin upp á Grandanum, það var alltaf hryllilegt veður, sko. Og maður fór út og bara lenti alltaf í þessu, sko, og ég einhvern veginn bara, þetta hefur eitthvað triggerast í mér, sko. Ég veit ekki. Þannig að ég bara sný alltaf baki í vind og þetta hefur svona áhrif að ég vil ekki fara í fjallgöngur eða eitthvað neitt svoleið, sko, því ég er svo hrædd að allt innu koma óveður og ég sé föst í vindinum og ég muni bara fyrir að liggja þarna og deyja, skilur. Og ég er ekki að grínast því að segja þetta. Ég sé það. Og þetta er ekki eitthvað eitt tilvik, ekki eitthvað eitt tráma? Nei, þetta er bara örugglega að því ég var alin upp á Grandanum, sko. Já. Já, þetta er sérstakt. Þetta er sérstakt en varast ætti að gera grína þessu, sko, því að fóbía er ekki þýðingin af því einhvers konar órökrætt nótti eða eitthvað þannig. Jú, algjörlega, sko. Og ég held að við sjömannsmörg sem að... Við erum með alls konar, náttúrulega. Við erum með alls konar. Algjörlega, sko. Já. En þetta er allt svona óttarnir mínir oft svona tengdir einhverjum svona furðulegum hlutum en ekki því að, þú veist, koma fram á sviði eða flytja til útlanda eða gera eitthvað svona stórt. Það finnst mér ekkert mál. Nei, þú veist. Þannig að þú leikur þeirra hlutum sem okkur hinu finnst rosalega erfiður og flóknir og við sem ég get aldrei gert þetta. Já, þetta er mjög sérstakt. Ég skil ekki alveg þú veist, ég er aldrei sætt við að prófa eitthvað nýtt og þannig að þetta er svona fyndið, sko. Já.
Þú nefndir áðan að það hefði komið þér á óvart að listamenn eru kannski ekkert mjög stór hópur og það eru eldri borgarar og fólk í öllum stéttum. Er einhver svona hópur af konum, fyrst þetta eru meira konur en kallar? Ég vil samt hvetja kallmenn til að koma. Þetta svo ótrúlega skemmtilegt. Já, ég vil hvetja það. Ég vil eiginlega þú komir. Það væri gaman. Það væri gaman. Bara tíminn er auðlegð sem að maður þarf að vera mjög svona, ég veit það, maður þarf að velja og hafna sko. En við erum samt mjög oft í einhverju gerfianríki sko, þannig að spurningum forgámsröðan. Ég veit það. Það er aldrei að vita nema ég komi. Nei, það væri gaman. En meðan ég er nú bara í vinnunni núna að tala við þig, þá er ég forvitin sko, að vita hvort það eru einhverjir svona hópar aftur að starfstéttum, er eitthvað svona kennarar eða bara hverjir Þetta minni hvað er svona eitthvað algengar en annar. Nei, þetta er nefnilega það er búið að koma svo óvart. Þetta er búið að vera öllum starfstéttum. Fólk að koma bara öllum geirum einhvern veginn. Þetta er búið að vera alveg... Opinberi starfsmenn umfram hinna? Og já. Fá sérlega námskeiði borgað? Ha? Fá þeir ekki námskeiði borgað? Jú, þarf það sækjum náttúrulega styrki og svoleið sko. En já, þetta er bara öllum áttum, það er engin eitthvað svona ein stétt sem er eitthvað algengar en önnur sko. Það er það sem er svo, kemur óvart sko. Já. En er ekki snúið að vera með það er náttúrulega ekkert eitt sniðmátt, þeir eru bara með mjög ólíkar aðferðir gagnvart einstaklingnum en í ljósi þess að persónuleikarnir eru mjög ólíkir og bakgrunnur þeirra sem sækja námskeiði hlýtur að vera ólíkur, er þetta þá ekki ansi snúið stundum, krefjandi vinna? Þetta er krefjandi vinna en hún er líka bara svo gefandi að mér finnst það einhvern veginn alltaf vinna. Vera með yfirhöndina sko. En þetta eru auðvitað ótrúlega ólíkir einstaklingar en mér finnst það ótrúlega skemmtilegt að vinna með fólki og svona er kannski góð að greina fólk svona frá upphafi og sjá hvað maður er með í höndunum, hvað efni við maður er með í höndunum sko. Og maður þarf auðvitað sko nálgast fólk á ótrúlega mismunandi hátt. Maður sér bara þessi aðili, hann vil að maður nálgast hann svona. Þannig að maður bara fljótur kannski að lesa yfir og sjá hvað hendar hverjum og einum. Þannig að í rauninni hendar samt námskeiði sjálft og það sem við erum að láta að gera alveg fyrir alla. En það er kannski bara spurning hvernig við nálgumst fólkið sko. Já, ég skil. Það sé. En svona, þú veist, að því að lagt er upp með að endurgjöfun sé alltaf á jákvæðum og uppbyggilegu nótum, er ekki alltaf samt oft einhver í salnum sem skilur það ekki og drullar bara yfir einhvern það lendur aldrei inn. Nei, það er allavega hingað til. Hefur þetta bara verið ótrúlega jákvætt og bara hóparnir ótrúlega skemmtilegi saman. Og engin slys. Ekki eins og en ég meina, hver veit hvað gerist í framtíðinni sko, en það hefur ekkert verið svoleið sko. Og þegar fólk útskrifast á námskeiðinu og kemur fram í Tjarnarbíó eins og þú segir, er það bara selt inn eða? Já, bara til þess að ná að kofera kostnað leikhúsins. En já, það er selt inn. Bara mjög ódýrt samt. Já. Þannig að fólk getur komið og... Bara hver sem getur komið. Já, hver sem er. Og fylgst með viðkomandi sem segir sögu í þeim tilgangi að reyna að ná í gegn. Oft með því að skapa tilfinningu. Já. Eða alltaf. Við reynum það alltaf, sko. Við reynum það alltaf. Já. Og svo sko því nú erum við búin að vera með mörg byrjundarnámskeið í gangi og svo nú ætlum við að hafa sko framhaldsnámskeið og það mun fara á stóra sveiðið. Þannig að það verður svona stærra stökk. Þannig að það verður mjög skemmtilegt. Þetta er spennandi. Og hefur þú rekið þig á ættingja einhver sem stendur upp á sviðinu og bara nú komstu mér óvart. Algjörlega sko, og svo náttúrulega sumir koma með heilu ættirnar sínar á viðburðin sko, þannig að það er mikil stuðningur út í saloft og svona, en algjörlega og það eru margir sem koma sem eru bara, ég er ekki eins og búin að segja fjölskyldunum mín að ég sé á þessu námskeið sko, ég veit ekki hvernig muni bregðast við, þú veist, þannig að það er alveg mjög skemmtilegt sko. Já, þannig að þetta getur verið námskeið sem breytir lífi fólks og hefur einhver áhrif á lífi aðstandenda þar með í kring. Já, vonandi sko. Þótt við séum svona fyrst og fremst eða erum við fyrst og fremst að nálgast þetta sem atvinnulegt eitthvað, eða erum við bara erum við að horfa út frá öllum sjónarhólum? Já, algjörlega sko. Þetta við erum svona að vekja upp tilfinningar og vonandi sko
ef maður segir þetta, inspirera, ég held að nú ekki nota það orð kannski, inspirera, ég finn ekki íslenska orðið, Já, hafa áhrif á eitthvað. Já, bara vonandi hafa áhrif á þá sem sitja út í sal. Já. Og það var rosa skemmtilegt eins og síðasta viðburði að þá auglýstu við næsta námski og það var bara eins og svona uppboð. Það var bara, heyrðu, það eru 3 pláss laus á næsta námski, þá var bara rétt ég ætla að skrá mig, svo bara, heyrðu, það eru 2 pláss eftir, nei, ég ætla að skrá mig og svo var þetta bara svona, og svo bara var uppselt á nokkrum sekundum, það var mjög fyndið. Sliði í gegn. Það var skemmtilegt. Segjum sem svo að ég væri að nálga 67 ára aldurspilið og ég væri búin að vera næturvörður á Hótel Borg bara allt mitt líf. Já. Og þar hitti ég bara svona einn og einn ferðamann á nóttinni en annars ég bara í einhverju svona stöffi og ég sé fram á það kannski eftir 15 ár eða 10 þá fá ég inn á einhverju hjúkrunarheimili. Já. Og mig langar að vera kallinn sem segir bestu sögurnar í kaffistofunni. Þá þetta námski fyrir þig. Mjög gott. Þetta gæti tekað inn. Já. Af því að við lítum svolítið upp til sagnafólksins. Já. Þeirra sem segja góða sögur. Það náttúrulega þannig og í góðum partíum og fólk sem kann að segja sögur, það náttúrulega bara stendur fólk, alltaf ringur í kringum það fólk, sko. Við skiptum okkur alltaf bara niður í nokkrar svona álmur og deildir. Og svo náttúrulega sumir sem segja bara, ég get ekkert sagt sögur. Sumir halda þeir geti það ekki, en auðvitað erum við öll með sögur að segja. Já. En það svo margir sem að svona halda þeir séu ekki sögumenn. Já. En ég vil segja það sé vitleysa. Og það sé alltaf að læra þetta. Jú, algjörlega, sko. Og sér hvert okkar hefur merka lífsögu að segja. Já, algjörlega. Já, það bara þannig. Já. Þóttu séu misfrek til fjörsins svona á athyglinna. Einmitt, nákvæmlega. Það búið að vera frábært spjalla við þig, Unnur Elisabeth Gunnarsdóttir, fjöllistakona. Kæra þakki fyrir komuna. Já, takk fyrir mig. Gangi ykkur vel með þetta. Takk hérlega. Framtíðinni. Og kæra þakki til ykkar, kæri hlustendur og áhorfendur fyrir samveruna í kvöld. Við segjum þetta gott en verðum aftur við rauðaborðið klukkan 8 annað kvöld. Ég vil þakka öllum gestum, viðmælendum kvöldsins í kvöld, samstarfsfólki og ykkur sem deilið efni samstöðurinnar og mestar þakkir fáið þið sem eruð styrktaraðilar eða áskrifendur samstöðurinnar. Hægt að kippa því í liðin með því að fara inn á vefslóðana samstöðin.is og finna hnapp þar sem ástendur áskrift með því að skrolla niður. Þú hefur oft velt í fyrir þér að þeir langi til þess að styrkja okkar dagskrárgerð og viðhaldenni en hefur ekki komið í verk þá geti verið ágætist það ekki verið núna. Ég heiti Björn Þorláksson, takk fyrir samveruna, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.